Ой. Я мынауы қамытының ішкінмеуін айт. Еще бір тағы бір запас қамыт болса, егіп сығар да итәріне бетінде. Көлөні де оғаны. Алт аяқ келіп тұрып, бесаған құрылып ата. Бақуйдар кебе біткен. Қунақ тәрбиелеп жатыр мәл-мәл. Мына бет, қамыт ішкін, сығалы етейін. Е, ол қунағын мен сақырған міне. Райымдан қосқан бұғандар бет. Темірбай артқа келеді. Мені қайдан білген дейсің қайһарың. Мына бет енді мына ондар қызық іш уақытында я қунақ тәрбиелеп жатыр мәл-мәл. Қышты өткен болған. Қой енді. Қой. Қайда жүріп атаңыл хәл? От шыққандай сабағыңдап. Қайға кетті? Магазинға бардым. Мына бір ярты арақ алдым, ярты кило кәмпит алған болдым. Қунақ келген соң өттелі отыртыра керек та баха. Әй, ол қунақ дегені неме әлі? Кәмпит көрерге келеді дейсің бе? Тапқан күстен әсте. Байтемір досты көрмедің бе? Көрдім. Магазин алдында тұра еді, түйеліп, есеп алған, тағы да 10 теңге етмейтін. Башым түлетіп етіп алған еді. Апат, ескен екен. Қалайтып айдықтырып алды. Ай, есел ағай. Есеп алған шул. Бұнда сақырманың бұны. Мұғайын. Сақырырға анығым. Келіп, ашап есеп ала тұрған арақтан бір ярты таптыра тұрған, оны мен қунаққа алған яртыны оңай сұрайын міне қазір. Таптыр қаны. Әдірек 100 грамм қояр едік. Әй, қой енді. Қаралы бабай, Фәнер ұлымды көргенім деді сенсәует. Маннур председатель бар бит әлі, шул әйткән. Бір хыйлдары қазаланғандан дей, шуны қойып алғандар екен. Қунақ келерге тура бір 10 кило ит яздырып алырһығыҙ дип әйткән дей. Аллаһы булма, ертеңе үҙе сағын. Аламсы, алам нишә алмай дей. Барып күрҙем әле ул, хатта һәйбәт кенә. Былай бер аҙ ҡыҙылыраҡ ине, бешергән бар да ул. Эй, ҡуй әле. Ҡайҙа? Ул Байтимер ул. Йә? Ҡара әле, бабай. Теге немец дуҫыңды әйтәм әле ул. Бөрөнө килә микән, әллә әбейенде алып килә микән? Нимә әллә? Әбейһен яңғыҙ иһә берәй, әбейһен дә ҡуймаҡсы булаһыңмы? Кит, ғибрәт. Уға буттымы, башҡорт әбейе барырға тора, юҡты һөйләп, ни тиһәм һине ошонда. Әбейне. Төнәген Гөлзифа әхирәтен һорашып торғайны. Ана ҡунағығыҙ килеп бер-бер ҡунаҡлашып, ҡунаҡ йыйышып, саҡырышыр булһағыҙ, миңә лә өндәшер һинең тейсең. Эйе, күрһәтер мин аға, ҡунаҡты. Күпме өгөттәне мин аны? Ана ниҙе, мин аны Байтимер дуҫты өйгә индер тип. Юҡ, әллә кем булып йөрөп ята. Юҡ, ҡунаҡлашыу ҡайҙа. Янды ҡуйҙырһағыҙ. Янды ҡуйҙырһағыҙ, ана. Бесәнгә сыҡтым да киттем. Айы. Эйе, эйе, сығып китеп кенә ҡара. Ул ҡунаҡ бергә килһә, һиңә килә, миңә түгел. Һуң хатын бергә лә булҡынып табаһа. Шәрипов Тимербайға киләм тип яҙған. Эйе, сыҡ та кит имеш. Шулай тигән шул, шулай тигән. Йә, ҡайҙан белгән тиһең мине ҡәһәрем? Нисә көн тормаҡсы була икән? Ҡара әле. Әбей. Әү. Әбей, был немец тигәнең кәзәй ташай икән. Ағасырлата, әбейҙән һорайсы. Мин ҡайҙан беләйем? Немец менән мин һуғышҡан менән. Нисә көн Тот әле бына өҫтәлдең башынан. Урамда ултыртыр ҙа ҡуйырбыҙ ҡунаҡты. Бына унда әллә анауы кәзәңде ҡуяйыҡмы әллә тейем дә? Әллә ҡуйһаҡ Әйе. Ҡуйһаҡ ҡуябыҙ ҙа ҡуябыҙ, бабай. Һыйыр тамаҡлап тороп булмай бит инде, мимеҙ килә. Әйе. Һаубыҙ, улым, һаубыҙ. Һау, әле, һау. Беҙҙе өйҙә тигәйнем дә. Ҙур ҡунаҡ көтәбеҙ икән. Өйҙә булмай, ҡайҙа булам инде? Эй, улым, ҡунаҡты көтөргә мәжбүрбеҙ. Шулай. Ой, үҙебеҙ саҡырыуын саҡырманыҡ бит аны. Үҙе килергә теләк белдергән ти. Шул әйткән, хәпс яҙған бит. Әйе. Эй, ул ҡунаҡ һуң былай беҙгә килә лә баһа, һиңә түгел. Беҙгә булғас, мине биләмә әле. Быға тимәк, органдағы мөнәсәбәте бар. Нимә әллә? Һеҙ ҙә ҡунаҡ итмәксе булағыҙ әллә? Әйе. Йоморҙо ҡабул итмәйем, ҡартлас. Ҡыҫҡаһы эш былай тора. Мин һеҙҙең ҡунаҡҡа күҙ ҡолаҡ булырға тейеш. Үҙенә бер минут ҡала күҙ ырғыттырмайым, бабай. Ҡайҙа бара, нимә һораша, онотҡан яҙып бар. Фотоаппараты бармы? Фотоаппараты. Әллә инде. Ярай, фотоаппараты булһа, нимә төшөргәнем хәтерҙә ҡалды. Миңә әйтерһең. Ябай ҡунаҡ түгел бит. Сит лагерҙан НАТО иленә. Хоҙайым, бабай, әллә берәй эш ҡуймалар микән? Эй, башҡа, ниндәй эш ҡуя булаһың? Турист бит ул. Онотма, ҡартлас, туристарҙың да күбе шпион була. Ана. Белеп тор, күҙ ырғыттырмайһың. Мин ошонда уралырмын. Ярҙам кәрәккә мөрәжәғәт итерһең. Ярай, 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 әйткәндәй. Һин тағы мине милиционер тип әйтеп ҡуйма. Ата-ата кем тиһенә түгел инде? Мин хәҙер ҡайтып, ябай кейемдәр әктереп киләм. Ярай. Ярай, ярай. Телефонығыҙ бармы? Юҡ, улым, шуны күпме әйттем, үткәрмәнеләр, үткәрмәнеләр, юҡ, Телефон күпме нәмәгә кәрәк ул беҙгә? Нишләп кәрәкмәһен, шулай тиеп тә тораһың. Ҡарт көнөңдә һуң ауырып бала китһәң кәрәк була бит ул. Шулай тиеп тә тора. Телефон алмаған әле. Ярай, телефоны булмаһа, ҡайҙа шылтыратҡанын яҙып тормаҫ. Ярай. Ярар, ярар. Бына был. Ана шунда килеп тора ҡара. Сәләм бирҙек. Һау әле, һау, һау. Райондан әле генә хәбәр иттеләр. Теге ҡунаҡ хәҙер төшкә ҡарай килеп етә икән. Хоҙайым, ваҡыт етеп тә килә лә баһа. Эй, Алла, Хәҙер, ваҡыт урамдарҙы тағы бер тапҡыр әйләнеп сыҡ әле. Үлгән берәр этме, бесәйме, шунда урам буйында ятмаһа. Ҡайҙа китә әле бына үлгән бала? Һуң һин йыймағас, мин йыям инде. Садыр янауы алығы мотоциклында тағы саға бирәй. Иҫереп ҡунаҡтарҙың машинала барып төкөрмәһен. Садыр хәҙер эсмәй. Эсмәй бит. Юҡ, Садыр эсмәй. Әй, эсмәй лә шул, иҫерек һымаҡ йөрөй инде. Байтимер ҡарт, ана Гөлзифа ҡарсыҡтың ҡоймағына һөйәлеп тора. Әйттем бит. Ҡарттан эскән икән. Өттәләр, өттәләр. Хәҙер. Йүгер, сәсемдә бара тора торған. Әй, онотайҙығанмын. Тағы бер киҫәтеү ҡалды. Самогон эсермәйһегеҙ, бал ярамай, араҡыны кешенән алмайһығыҙ, самогон булып ҡуйыр. Ҡунаҡтың һаулығы өсөн һеҙ яуаплы. Ул самогонды ғүмерҙә лә ҡойғаным юҡ, улым. Юҡ, ҡойғаным юҡ. Самогон булмай ул, я. Юҡ. Самогон ни? Алмай. Белһәң, ярай, бар. Эшеңдә бул, бар, бар. Слушай, ситтә шалҡын ауыл хакимиәте башлығы. Бар, бар. Эшеңде ҡара. Был эт ялҡауы нимә һорашып йөрөй? Әй, теге баяғы ҡунаҡмалар килһә, тәртишкә төшөргән ҡара бер төш. Эй, шулай ти. Эйе, шунан ваҡ-төйәген эйәреп йөрөп, аҡты бөрөп ти инде. Янып йөрөй. Янып барҙы. Янып барҙы. Ну, уныһын дөрөҫ әйткән ул. Баяғы ҡунаҡ тигәс тә бик йәйелеп ятмайыҡ. Һаҡ булыу ҡамасауламаҫ. Эй, Фәнүр улым, Фәнүр улым, ул ҡунаҡҡа мунса яғырға кәрәк булыр микән? Беҙҙең ни утын да самалыраҡ ҡына алдырып өлгөрөп булманы, эйе? Борсолма, инәй, утынды һәм килтереп ауҙарырҙар. Эй, ярар, улай булһа. Так, бабай, иҫкә төшкәс, бына яңы иҫкә төштө әле. Үҙеңде күргәс. Атайымдың исеме нисек ине ул? Ҡунаҡ тигәндәре мин атайға килмәй ҙә. Эйе, шул. Аның үлгәненә ҡасан? Эйе. Кәрәк тигәс кәрәк. Алла. Хөснетдин була торғайны мәрхүмең. Аллай. Һуғышҡа тиктем үлде ул. Ярлы ине ул, бахыр. Мин һиңә Тимербай Хөснетдинович тип мөрәжәғәт итермен. Һин ғәжәпләнмә, яраймы? Ҡуй әле, ҡуй, ҡуй. Ул тиктем дә ҙурлағандары юҡ ине. Ҡуй әле. Өйрәнерһең, ауыр эш түгел ул. Ярар инде. Ярай булмаҫ. Эйе. Мин генә уйнай. Әү, әү, улым, әү. Һинең атайың. Эй, улым, минең атайымдың исеме Ғәбделхай була торғайны. Ғәбделхай. Эйе, Ғәбделхай була торғайны. Бына һинең атайыңдың исеме шыпа килешмәй. Эй, әттәгеҙ. Ярар. Инәй тип кенә әйтер ҙә. Ярар, шулай тиерһең инде. Инәй, әбрәкәйеңде таҙарттыңмы ул? Кисә генә һепереп ҡуйҙым мин аны, улым, кисә генә һеперҙем. Һепереп кенә ҡуйыу етмәй. Йыуып ҡуй. Йыуып сыға. И унда гәзит баҙарына ятмаһын, туалет ҡағыҙы һал. Әстәғфирулла тәбә. Ундай нәмәктәрҙең беҙҙә булғаны ла юҡ. А, беҙҙә әле шул гәзит инде. Давид, әлдә һорағанмын, әлдә һорағанмын. Бына ҡунаҡ алдында бер туалет ҡағыҙы ултыр инде. Билал! Андай нәмәне ҡайҙан алам? Билал, ана минең кабинетҡа барып тиҙ генә кабинеттың эсендә тартмала ике туалет ҡағыҙы ятыр. Бынан башланғанын алып кил әле бында. Ҡолағына ишеттем, башланғанын алып кил. Тиҙ йөрө. Хәтта ҡашылып ултыраһың әле. Инде ҡаплайҙар. Ишек дальше тә ҡашылып ултыра. Ярар, улым, ярар, ярар. Эйе, йыуып киләйем әле мин. Эйе. Бай Тимерҙе. Тимербай Хөснетдинович. Әйҙә ултырып кәңәшләшеп алайыҡ әле. Йә, нимә? Галстугың бармы? Эй, миңә ни? Галстук тимәгән ул миңә. Мин түрә түгел дә баха. Мынау, эһелә. Мә, минекен бәйлә. Эй, Алла. Эй, юҡ, бына, бына. Ah. Йә. Ҡайҙа? Тор, тор. Ҡуяйым матур итеп. Ай, ай. Йә, Нуран, килешәме? Ай, килешмәгән ҡайҙа ул? Йөҙөн асылып китте, бабай. Бабай, пенсияң күпме әле ул? Үткән атала ике айлыҡын бергә биргәйнеләр. Ай, 6 меңдән ашығыраҡ булды. Нимә әллә, артыҡ биргәндәр әллә? Сөү тағым, асыҡ ауыҙланып пенсияны һуңлатып түләйҙәр. Пенсиям күп тигән. Ана шул 6 меңде бер ай өсөн һөйлә лә ҡуй. 6 мең. Эй, артыҡ биргәнбеҙ тип, кире түләтеп торһалар. Мин барҙа түләтмәҫтәр. Так, нисә атың бар? Үҙгә ҡарап әйт. Дөрөҫөн әйт. Һуң минең ат ни шул? Берәү инде һуң икәүгә рөхсәт итмәйһең дә баха. Нимә әллә шуныһын да һуйҙырмаҡсы булаһыңмы әллә? Бер ат еткән һиңә. Икәүҙе аҙыраҡ та мәшәҡәтләнмә. Ну, ҡунаҡ һорашһа маҙар, меҫкенләнеп, берәү инде тип торма. Әйт, ана тора тауҙа йөрөй аттарым. Бына, әй, колхоздың нисә аты бар әле? Нисәү тип әйтергә һуң атты? Ну, колхоздың аттарын күрһә, бер унлап аты бар шикелле, әй. Ай. 10 атым бар. Ай, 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 ай. Берәүһен тиң, һарайҙа ана, эшкә маҙар тотам. Маркыңды юғары тот, бабай. Әйе. Һин бит совет кешеһе, россиянин да инде. Ни бар инде? Ҡушҡас әйтермен инде. Ул шулай. Әйе. Так. Бабай, что-то күлдәгең иҫкереп киткән дә баһаң. Күлдәк. Күлдәге юҡ. Так, ярар. Һин Пинжәгеңде кейеп ал. Медалдар тағылғаны бар бит әле. Шул пинжәгеңде кейеп ал. Медалдарың ялтырап торһон. Теге немецтең һиңә ҡарап шулай, күҙҙәре шар булһа. Ай, ай хәйерһеҙ. Ал, пинжәкте мына уң яҡ еңенә көйә төшкәйне бит әле ул. Еңеңде бик болғама. Еңеңде болғама. Мына шулайыраҡ йөрө. Бер мәсьәлә бар бит әле. Тимербай бабай. Айҙа ултырып һөйләшеп алайыҡ әле. Нимә тағы? Тағы нимә кейәйем? Юҡ, кейергә түгел ул. Теге һинең немец дуҫың Германияла ҙур ғына туристик фирманың хужаһы икән дә бар. Аһа, капиталист тигәйем инде мин аны. Юҡ, капиталист түгел. Ул беҙҙеңсә әйткәндә шул фирманың директоры, етәксе кеше була инде. Ана шул беҙҙең яҡҡа килеп, беҙҙең яҡтың баяғы бына алып барып Торатауҙы күрһәтә инде. Ана элекке немецтәр әсирҙәр ятҡан төрмәне күрһәтә. Ғөмүмән, беҙҙең яҡтың тәбиғәтен, иҫтәлекле урындарын тәүҙә үҙе ҡарап ҡайтмаҡсы икән. Ә унан туристарҙы бында ебәрә. Эй, булһын, төрмәһен, әллә ҡасан уҡ емерелеп бөттө лә баһа. Әле ни халыҡты ваҡ төйәген тауҙа ташып китте ул. Белмәйем, белмәйем, оҡшатыр микән ул? Эй, оҡшатманы әле, беҙ емерелгәндә инде. Әллә, ярар, тағы киһен, күрербеҙ әле. Ярар, киһен әле. Ул килгәнсе беҙгә әҙер булыр кәрәк. Ана шул үҙенең фирмаһы иҫәбенән 5 турист саҡыра. Иҫәпләп ҡара, 5 турист бушлай. Был яуап визиты була инде. Ай, аҡсаһы булғас ни, саҡыралыр инде. Бүлдермәле, бабай. Һуң һөйләп бөтөргә хут та бирмәйем дә. Ана шул һуғыш ветерандары булһа, бик яҡшы булыр тигән. Үлеп бөткәндәрен бөткән икән. Беҙ ни ауылда ни хәҙер ике бөртөк тороп ҡалдыҡ. Ана Байтимер дуҫта, мин, Ана шул-шул. Баяғы немец алдында 5 кеше лә таба алмай оятҡа ҡалып ултырырбыҙ әле. Фирманың аҡса хәрәм булыр. Быға юл ҡуйырға ярамай. Ярай, ни барыр. Бына һинең әле һаулыҡ, шап-шаҡтай, ер ситенә китерлек. Юл китә бит әле. Ә бына Байтимер ҡартҡа ул, ҡайҙалыр йөрөү нимәгә инде ул? Айнымай көнө төнө эсә. Йә юлда үлеп баҙар ҡуйһа, Шулай шул. бәләле булыр был бабай. Шулай. Ана был ҡарсығы үлеп ҡалғандан бирле, эй, дуҫҡай, ай, ай, айнығаны юҡ бит. Эсә лә ҡуя, эсә лә ҡуя. Шуға ана шул күпме әйттем мин һиңә. Газ үткәреп бирҙе. Бер һүҙ ҙә әйтте дә. Йөрөйөм, инән силсәбит булып йөрөйөм. Ана был ярат булмаған. Әйе, кәртәләндер ине генә шуны. Эй, мин дә сығармын, күтәргән юҡты. Нишләп күтәрмәйем? Эй, миңә зыярат кәрәкмәй, мин йәш әле. Эй. Эш былай ҙа күп. Ә инде Байтимер дуҫыңа килгәндә, бөгөн иртәгә үлергә торғанда, уға газ нимәгә, әйҙә ана утын яҡты. Һа. Әллә үлә, әллә юҡ. Әле Байтимер дуҫтың әле йәшәрлеге бар әле. Әйе. Үлмәһә лә, бындай яуаплы сәйәхәткә барлыҡ түгел ул, бабай. Хәтерләйһеңме? Үткән собраниела мин һине президиумға ултыртып ҡуйҙым. Шунда теге председатель Маннур тип ҡуйҙым. Ниндәй ҡуҡырайып ултырҙың, а? Белмәгәйнем. Ярай, рәхмәт инде. Рәхмәт инде, һуңынан әйтерһең. Эш былай тора. Теге немец дуҫың килгәнсе, беҙ исемлекте төҙөп ҡуяйыҡ. Бына, бабай, һине мин беренсе итеп яҙам. Унан Дановты еңгә менән Әллә мин бара алырмын микән ул? Ат тегем барат, бесән эшләнмәгән. Мин дә Өфөгә лә барганым юк та. Эй, Өфөгә нигә барып тораһың? Өфөнең ситендәге аэропорттан Мәскәү аша осала итәһең. 2-3 сәғәттән сәләм Берлин дип барып та төшә. Һин тағы бармайым дип торһаң бит. Менә һин бармаһаң, беҙҙе саҡырмай бит инде ул. Бөтәйе, менә Байтимер дуҫта бармағас, анда бер үҙем ни эшләйем? Әпәт шул Байтимерҙе ҡыҫтыра. Байтимерҙе хакимиәт хупламай. Иртән Мәрҙәнов шылтыратты. Район хакимиәте. Әйе, район хужаһы шылтыратты ла әйтте, 2 урынды ҡалдырығыҙ ти. Шул 2 урын баяғы менә хәҙер һин бараһың, Мәрҙәнов бара еңгә менән. Менә бит 2 урын буш ҡалды һаман. Һуң, бит теләгәс ни әйҙә, барҙы. Әйе. Мәрҙәнов әйтә, ниңә ул ҡартты миңә элек үк күрһәтмәнең? Беҙ уға аҡа бүләк итәйек. Аҡай? Ана нимә тағы, аҡай? Аҡа, эй, наҙанышы ҡартты. Ана нимә тағы аҡай? Машина була инде, машина. Мына ошо өҫтәлдән мына шулай бейегерәк тә, өҫтәлдән мына еще саҡ ҡына оҙонораҡ. Мына әбей икегеҙ ҙә тап тамам инде. Эй, эй, кәрәкмәҫ. Йәш саҡта бирәләр аны. Йәш саҡта күпме һораным, бирмәнеләр. Әйе, аяғы 2 сантиметрға ҡыҫҡараҡ булһа бирәр инек тигән. Нимә әллә мин ҡартайған һайын аяҡ ҡыҫҡара башлағанда. Кәрәкмәй, алмайым. Борсолма, бабай, закон беҙҙең ҡулда. Теләһәк, ҡыҫҡартабыҙ. Теләһәк, бирмәйбеҙ. Кәрәкмәй. Мин бит машина йөрөтә белмәйем. Йөрөтөү мотлаҡ түгел. Ана ҡалала уның бар. Әйҙә шуға бирһен. Әйе, ҡайтып нисә эшләшкәне юҡ. Ағай шул машина. Беҙ һуғышта ул машинала йөрөтөрә. Ай-һай. Юҡ. Ярар улай булғас. Ейәнеңә бир, рөхсәт итәм. Бер ауыҙ башҡортса белмәй. Уттан каникулында ни, уттан яҙ, не понимаете, китеп барай. Ай, ағай шул машина. Ай, ай, килде заманы. Ай, килде заманы. Ай, аларға ышанманы, медалыңды тағып бирер. Бирәм мин аңа. Юҡ, кәрәкмәй. Кәрәкмәй, алмайбыҙ. Юҡ, алмайым тинем, кәрәкмәй. Эйе шул, алмайбыҙ. Үҙебеҙҙеке етә. Ас табағым, тыныс ҡолағым. Кәрәге бер ине, кәрәкмәй, юҡ, алмайбыҙ. Йәш саҡта күпме һораным, күпме эшләнем, бер масай ҙа алып ҡуйманы. Шунда йәш саҡта биргән булһалар, йөрөтөргә лә өйрәнер инем. Кәрәкмәй, алмайбыҙ. Юҡ, буш бирәләр ҙә алмайым. Бабай, мин әле төшөнмәйерәк торам. Бер-беребеҙгә матай бирәбеҙ тиме? Матай түгел, нимә тинең? Аҡай тинең әле. Аҡа. Әйе. Эй, теге бәләкәй генә машинаны, улым. Кем бирә? Ҡайҙан барып алырға ти, бабай? Нишләп алмай ти? Алабыҙ. Улым, кем бирә ул машинаны? Алам, алам, алам. Үҙем барып алам. Эй, башым! Һин машина йөрөтә белмәйһең дә баһа. Машина тағы. Һин һуғышҡа саҡта кем тракторҙа йөрөнө, ә? Мин. Кем йөрөһөрҙө? Мин. Фәнүр улым, Фәнүр улым. Мин ер һөргән саҡта шул һуғыш ваҡытында. Һинең олатайың мәрхүм таяғына таянып килеп сығырҙа ине, ул һуғышҡа барманы бит шулайтып. Шунан һорай был мине, эй, мине маҡтап тора. Эй, еңгәй тигән була, бер үҙең 2 тракторлыҡ һөрәһең дә ҡуяһың ти. Ҡайҙа бирәләр әле ул машинаны? Алас машинаны барып алам үҙем, үҙем йөрөтәм. Эй, башым! Ана тырындан китеп бара тейне. Эй! Бар әле, бар. Ана, Байтимер төштө тап әле. Ҡыстыға тәүбә, шул шул байтиғар әле. Эй, Хоҙайым, итеп башты, алҡашты эҙләп ғүмер уҙҙы инде. Ярар, ҡарап киләйем. Эй, Ҡайҙа ул икән шул Байтимер? Байтимерҙе күрмәнегеҙ был. Хәҙер яҙып ҡуябыҙ. Менә Или беренсе яҙып ҡуям. Унан икенсе Мәрҙәновты яҙып ҡуябыҙ. Өсөнсө Мәрҙәновтыҡы еңгәйҙе яҙып ҡуябыҙ. Киләһеңме, бабай? Өсәү булды. Тағы ике урын буш бит әле. Һуңы, Байтимер дуҫҡа ни булған был? Уң анын да ҡалдырмағыҙ инде, анын да бит балаһы биләлер ҙә инде. Ике урыны әрәм була бына. Нишләп Байтимер дуҫты ҡыҫтырмайығыҙ шунда? Уйлап эш итһәк, бер урында әрәм булмаҫ. Байтимерҙең кандидатураһын әйттем. Аны хакимиәт хупламай. Мин Тимербай Хөснетдинович. Әгәр ҙә ҡаршы булмаһағыҙ, ни, бына мин, йәғни беҙ, аның әле сауыл. Кем алды? Һуң, бына мин инде ҡатын менән. Исәкәй минең бер үҙемде ебәрмәй. Әле кәңәшләшеп сыҡҡайным. Ошо бөрөп юлға әҙерләнә. Һин ризамы, бабай? Әллә тағы, әллә. Ярай. Барырға, риза булһағыҙ, барығыҙ инде. Рәхмәт, бабай. Шулай тип әйтереңде белгәйнем дә инде мин. Барһағай, машина алып ҡайтырға ине. Унда машина асыҡ ти ҙә баһа. Тик бына бер ҡурҡыныс янай әле ул. Кемде әйтәм, Байтимер дуҫты әйтәм. Юҡ, Байтимер ҡарт миңә көндәш түгел ул. Анау председатель Балнурҙы әйтә. Иртән конторға инһәм, телефондан шылтыратып ултыра. Алло, Мерседес нисә марка икән ти. Мине күреп ҡалды ла, тиҙ генә телефонды һалды ла. Шунан баяғы һалыр алдынан әйтеп өлгөргән булды. Ярай, һуңынан дауам итербеҙ. Әллә уҙам һына инде. Оятһыҙ. Эшләй башлауына өс йыл да юҡ. Өс йыл да юҡ. Бөгөнгө көндә ураҡ киткәндә аның бер комбайны төҙөк түгел. Улай, улай. Бер тамсы яғыулығы юҡ. Ой, Алла. Аптырарһың әҙәмдең һөмһөҙлөгөнә. Колхоз малын атып итеп бара. Ай, ағай ишеү, Германия. Ебәрә мин аны, ара. Шулай. Яйы сыҡҡанда үҙенә лә шулай тип ҡылғандыр һин әле. Эйе. Колхозын ҡараһын, эйе. Эйе, колхозын ҡараһын. Ага, молодец, Минар. Ҡалай килерҙе. Шәп, Ой, Алла. Ой, Алла. Мә, бабай. Ҡайҙан алдың тип һораһа, бургомистр килтерҙе тигән. Бургомистр? Ал һине, бур икәнеңде ҡайҙан белдең? Кем әйтте мин уны ти? Ой, ошо һөйләй ҙә ултыра. Бургомистр тип әйтә белмәм. Ауыл башлығы тигән. Ауыл башлығы? А, мин ҡайҙан беләйем аны? Ярар, атыу. Фәнүр килтерҙе. Силсәүиттең шуны ҡарап торған нимә ул? Ай, яман. Ай, ай, ай. Ҡәберҙең тыҡырығында бер үлгән быҙау ята. Ана, иҡанда ята ул. Ну, Ғариф, әле генә әйтеп ятыр. Мына Ғарифтың сығып китеүе яман. Айҙыҡтырып алырға бай. Һин әйтмә, үҙең эшлә. Бар, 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 эшеңде ҡара. Бик ҙур ҡунаҡ көтөлә. Бар, бар. Ярай, бабай, мин уңғараҡ килеп китермен. Ярар, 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 ярар. Ярар. Ал, Бижон, нимә ҡарап йөрөй? Әллә, мына тағы ни әйтергә? Үҙе йомшаҡ ҡына ҡайҙан алғандыр? Нимәләр һөйләй? Юҡ, Аллаһ тиә, юҡ бар, һөйләмәне ул. Ни, мына был галстукты тағып торҙо. Мына. Ярай. Мына барып ҡайтҡансы мин һиңә 10 кило ит алып килдем. Так. Быға 3 кило ҡарабойҙай. Бик ҙур ҡунаҡ көтәм, һыйларға кәрәк булыр. Кәрәкмәй. Колхозға кәрәкмәй миңә. Үҙем кәзә ҡуям. Ана, кисә бесәнселәргә һыу ашы бешергәндәр ти. Эй, ана шулар алып бар. Бар. Миңә кәрәкмәй. Үҙемдеке етә ул. Колхоздыҡы бөтмәй ҙә, етмәй ҙә ул. Үлмәҫтәр. Мына кискә тағы мин һиңә бер 5 кило шәкәр ебәртәм. Шунан һуң ҡайтҡас, мин һиңә бер ат бирәм. Как участник войны. Эй, мазур улым. Мин анау ат барҙа инде. Нимәгә кәрәк ул миңә? Берәү эргәһенә икенсеһе лаһыйы. Оҡшағанын һайлап алырһың, әме? Ишеттеңме, ҡартмас? Ҡайтҡас. Аның һуң ҡайҙан һайлап алаһың инде? Әле бер һынаулы ғына тороп ҡалған аттарыңды. Уйы бөткәнсе алып ҡал. Һиңә йәл түгел. Төшөндөңмө? Ҡайтҡас. Төшөндөм, төшөндөм инде, төшөндөм. Төшөнмәй. Нимәгә төшөнә? Һуң, төшөнмәй. Ҡайтҡас та ҡайтҡас тием, мин ҡайҙа барырға йөрөйөм? Әйе. Теге пижон. Теге ҡайҙан өлгөргән икән, а? Мин үҙем һинән һөйөнсө алырмын тигәйнем. Әйтәм бая бисәһе, был ҡала яғына елдереп ултыра әле итәктәре алтылда. Яңы гүлдең ала киткәндер инде. Ишетһәң ҡолағың, мине ҡалдырмайһың. Мәрҙәнов бара, мин барам, һин бараһың. Бер гүләтеп йөрөп ҡайта әле Германияны. Әллә, мин бармаҫҡа тип тора инем бит әле ул. Бай тимер дуҫты ла ебәрмәҫкә итәләр, үҙегеҙ генә геүләтер ҙә ҡайтырһығыҙ инде. Бесән әҙер түгел минең, аттығым ҡарар. Бай тимер тип ауыҙыңды асма. Я ул Германияла йөрөп, юғалып ҡуйыр, иҫереп-миҫереп шунда. Әллә. Әле мин мына уйнап йөрөмәйем. Минең бына ауылдағы бесәндәренән килә ятам. Тура. Бригада шунда эшләп йөрөй. Йә, ни булған? Кискә кәбәнең әҙер була. Ә, ҡуй әле, ҡуй, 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 кит. Халыҡ әллә тип һөйә. Кит, Халыҡ кит. ул мин. Әйттем бөттө. Атың өсөн борсолма. Ана, колхоздыҡына ҡыуып торорһоң. Әллә, шайтан. Ана. Ай, ҡарпас. Ҡара әле, һинең машинаң бармы? Эй, мин әле, ҡайҙа машина булыр минең? Һә, борсолма, борсолма. Ана, ҡапҡаң алдына әп килеп, Волганы ултыртып торам ошонда. Бөркө ҡараштырып тор. Малай-шалайлар килеп, көҙгө-мөҙгөһөн алып китеп бармаһын. Үҙең дә китеп йөрөһәң ул Волганы ла. Мин әле ярай үҙем УАЗик менән йөрөп торам. Был мин һуң машина йөрөтә белмәйем дә. Ай, башһыҙ, ниңә йөрөтөргә ҡуша? Матурлыҡ өсөн генә инде. Бына хәҙер ҡара әле. Эй, картоп баҡсаһының осона әп килеп, теге иҫке зилды әп килеп ултыртырҙар. Аныһы ла үҙемдеке тиерһең. Көн, бесән ташыйым тиерһең. Ишетһәң ҡолағың. Яҡын апарма. Матур юҡ. Ҡуй, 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 ҡуй. Аның ҡалған нәмәләрен һүтә башлаһалар, кәрәкмәй. Һүтһен дә. Списанный ул. Бына ҡартлас аттарым бар тиерһең, әме? Бейәләрем бар тиерһең. Йәй буйы ҡымыҙ эсәм тиерһең. Эйе. Үҙенә килгәс тә берәр һауыт ҡымыҙ тотторорһоң. Ҡара уны, үсермә, йә эсенә тейеп ҡуйыр. Ҡара әле, Маннур улым, мин дә ҡайҙан ғына ҡымыҙ булһын инде ул. Минеке айғыр ҙа баҫа. Уйланған, һөйләшеп бөтөлгән инде. Күрше колхозға яңыраҡ ҡына машина ебәрҙе. Берәй өс литр ҡымыҙ алып килерҙәр. Теләһә кемгә эсереп әрәм-шәрәм итмә. Ҡунаҡ килгән, ҡайтып киткәнсе етһен. Мин килеп сыҡһам, район хакимиәте Мәрҙәнов килеп сыҡһа, шуға аҙыраҡ ҡуйырһың. Ә нисәсә туҡтап ҡуяйым? Шул берәрҙе тотторһаң еткән. Ул бер өс литр нәмә, күп нәмә түгел ул. Ярар инде. Так, ҡартлас, бынан да тыңлап бел. Әгәр мине Германияға апарыуҙан мәхрүм итһәң, мине нимәләр көтә? Так, көҙгә бер бөртөк тә иген бирмәйем. Так, бына бер. Так, икенсеһе. Икенсеһе бына һиңә әгәр ҙә бесәнде саптырған өсөн, егет, аҡса түләтә. Аныһын да белеп ҡуй. Так, кеше. Атыңды игенлектә күрһәм, аныһын да яптыра. Ишеү ике бесәнлегең бар бит әле. Аны ла һөрҙөртөп ташлайым. Ишеттеңме? Ә ҡалтыртыҡты һөрҙөртәһеңме? Юҡ, һөрҙөрттөрмәйем. Һәр хәлдә һин башы кеше түгелһең. Көрәк менән ҡаҙырға әҙерләнә башла. Так, Атлас, әйткәндәй, Өфө тирәһенә тәржемәсе тәҡдим итә башлаһалар, баш тарт. Мин ҡалала. Үҙе сибәр, үҙе матур, бер немец теле уҡытыусы. Бисә көндә барып, ризалығын алып ҡайттым. Уның турала берәүгә лә тел дә бирмәй көлкө. Эй, кәңгәй тәйҙе. Бына так что бишенсе урынға ла кеше табыла. Бай тимер тип ауыҙыңды ла асма. Бына теге ҡыҙыҡай немец теле уҡытыусыһы һиңә һүҙлек бирҙе. Ҡараштыра торһон ти. Алай бигерәк, оҡ яҙыла. Эй, башы әйләндереп тотто да. Бына теге немец дуҫы, әгәр ҙә бер-ике һүҙ әйтһә, һин был китапҡа ҡарайһың да, аңлайһың да ҡуяһың. Төшөндөңмө? Эйе, төшөндөм инде. Төшөнмәй, ҡайҙа бараһың? Ай, бөлдөрәһең бит. Бөлдөрәһең. Төшөндөм инде. Улайһа килештек. Бабай, юлға әҙерләнә башла. Ҡунаҡ килгәнсе, мин магазинға барып киләйем әле. Ярар. Маннур улым килгәндә барһаң, һау улым нишләп үтмәйһең? Сәй эсер инем. Ай, был тимер бабай менән һөйләшеп бөткәнбеҙ инде ул. Ҡунаҡты ҡаршы алырға ғына ҡалды. Ах, хыялы, бабай, ондай алғанмын. Ҡара әле, теге Германияға барып ҡайтҡас, мин һине почетный колхозчы итеп үтеп ҡуям. Ишеттеңме, ҡартас, ҡайтҡас? Имен һау, йөрөп ҡайтҡас тиген. Эйе, Алла йөрөп ҡайтҡас. Бабай, әллә һин әйтмәй, ни әйтмәй, бер ергә китергә йөрөйһөң ул. Бит тапты башы. Ана, түрәләр мине ҡойроҡҡа ултырмаҡсы булып йөрөйҙәр. Әстәғәфирулла тәүбә, нисек һинең ҡойроғоңа ултырырға йөрөйҙәр? Ана теге килә торған немец ҡунаҡ. Эйе. Ҡайырһып, Герман еренә 5 кешене ҡунаҡҡа алып ҡайта икән. Ветеран. Ушулай ти. Шуны ишетеп ҡалғандар ҙа мына тура ҡаралар. Барырға тынышып ҡыһылышып йөрөп ята. Әле бер ҡаян ҡазаланған һыйырҙарының ҡып-ҡыҙыл итен тәҡдим итәләр ине. Ай, хитрыйҙар, ә? Ебәр, бында килтереп тә һалған әле өлөшөү. Ебәрермен әле мин уларҙы, ебәрермен. Ҡара әле, бабай. Унда бер үҙең китеп бармайыңдыр ул, әлеге дә үҙең бишәү тинең дә баһа. Эй, башы, нимә әллә, ниндә дәртләндерме әллә? Нишләп? Мин бармаҫлыҡмы әллә? Барамсы? Минһеҙ ҡуҙғалмайһың урыныңдан да, ишетһең ҡолағың, бер аҙым да атламайһың. Эй, башы! Һин кем барырға тора әле? Ана, үҙ алдына китерәңме? Германия урамы буйлап Тимербайға әбейе менән китеп бара ти. Әйе, ҡыҙарыма. Үҙ алдына китерәңме? Наҙан! Нишләп күҙ алдыма килтермәй ти? Һей, хатта һәйбәт күҙ алдыма килде. Ана, эйе, ана, икәүләшеп Берлин урамы буйлап китеп баралар. Тыҡылдар. Итәп бар. Баҫып. Итәп бар. Галушыңды табан айырып китмәһен. Кит бынан. Мине мыҫҡыл итеп тораһың, мине матурлыҡҡа кейә торған тәпишкәм барсы. Былтыр ғына үлеңә бирҙең дә баһа. Бер минән үлеңә тиһәң, һине ҡош. Әйе, ебәреү мине Германияға. Күрәтем Германияны. Янда бөҙөрәбеҙ. Эйе. Байтимер дуҫ менән икәүләп сығабыҙ ҙа китәбеҙ. Оҫтаға әбәт шул Байты. Эйе, эйе. Байты менән икәүһе китеп баралар. Ни Берлин урамы буйлап, болғандашып менә Байты. Эйе, эйе. Ана. Ҡалай автобусҡа бара икән Германияға. Бабай. Эй. Эх, еләр уңайлы бит әле ул быйыл. Бәрен йәһе ҡалһам, ҡалам, барам. Барам, Германияға. Волганды килтерҙе. А? Волганды килтерҙе. Итәсе ебәргән икән. Маннур әйтә, беҙ килгәндә бөткөләй биргән булһын ти. Ана, өс литр ҡымыҙ ебәрҙеләр. Рәхмәт инде, улым, рәхмәт. Аҡлап тотоғоҙ. Эй, аҡсаты бөттөләр бит, а? Аҡсаты бөттөләр. Ҡасан килә аңлам? Ҡунаҡ, ҡунаҡ. Эйе. Ҡалаға килгәндәр инде. Әле экскурсияла ти. Унда халыҡ, музыка, сәскәләр, Гитлерҙың үҙен ҡаршылайҙар мине. Ой, тапҡан ҡаршылар кеше, эй. Ҡунаҡ, саҡырылмаған ҡунаҡ. Эй, ҡайҙа Байтимер дуҫ? Нишләп ошонда йөрөмәй һуң ул, а? Бына икәүләп ҡаршылар ине исмаһам. Вәт, я ҡунаҡ килә, ә ул әллә ҡайҙа йөрөй. Эй, Ғариф. Бына. Тимер ҡулланмаса. Тимербай бабай, әҙер бул. Бер сәғәттә килеп етә ти. Тын алырға ла белмәй Бер сәғәттән ти. Асан ҡалам төшә инде, а? Ишеттеңме? Хәҙер килеп етә ти. Ярай, ярай. Киттем. Ай. Ара, килеп етә ти бит. Бар, бар. Немец ҡайтҡансы өйөңдә сыҡмаһын. Ят ошонда. Байтимер дуҫ түгелме әле ул? Һаумы, Тимербай? Һау, һау, һау. Ул ни байтайым шәй? Йәбешә, йәбешә. Өйөнә ҡайтып бара ине. Әпәт, эсеп алған. Бар тине, шул байтайыңды. Ҡуй инде, ҡуй. Шул байтайын бер кем инде әбей итеп ал, әбейгә әбейлекләрҙе яҡшылап хәле бөттө. Ошо үҙе фәхрәтеп килер әмәл юҡ. Буйы менән шуны байтайҙа байтay тип байтайҙы һорап та ултыра. Был Тимербайҙан бабай һорап ултыра. Эйе, ҡуй. Гөлзифа, ҡара әле. Мин ниңә һуң әҙерәк кенә әле шул минең Байтимер дуҫты әҙерәк кенә яҡындатмайым ул. Бары ниңә һуң әбейлеккә? Әйбәт кеше ул. Мына ҡыҙым. Мына тигән кеше ул. Ас тамағым, тыныс ҡолағым. Шулай шул. Ай, Ә торған төбөмдә иҫерек баға ҡарап ултырыр көнөм юҡ. Шулай шул. Мына. Бабай, белгең килһә, һинең ул алкаш байтейгә минең Гөлзифа әхирәт түгел, мин үҙем дә бармаҫ инем әле. Эйе, бармаҫ инем. Ой, башым! Өлгөрөрһөң! Как будто мин шул. Нимә тораһың? Башым! Бар минең китапты алып сыҡ әле. Бына килә ти бит бер сәғәт. Хәҙер, бабай, хәҙер, хәҙер. Ул Бар, бар. Ул да килмәгән бында баһа. Ни хәле булған? Ашап алыр ине. Баш төҙәтер ине Исман. Вот һиңә дуҫ. Байтимер дуҫ. Дуҫҡай. Йә, ҡайҙа китә? Фриц Клаусович әфәнде, Тимербай ҡарттың донъяһы ла инде. Бына нәмәһе, донъяныҡы, беҙҙеңсә әйткәндә фазын да инде. Волга уныҡы. Волга, миңә бирҙеләр. Эйе, Маннур улым бирҙе. Яҡшы, яҡшы, Волга, яҡшы. Бабай үҙенә яҡыныраҡ йөрө. Һорауҙар бир. Тегеләй былай эргәһендә йөрө, өрөлөп-сөрөлөп. Беҙҙеңсә апарыу, ҡалай. Бар, бабай, яҡыныраҡ йөрө. Нимә һорайһың? Минең анауында, минең анауында грузовик ултыра. Эйе, утын ташый, бесән ташый. Ә мине еләккә апара. Мине, мине. Эйе, ат минең берәү, берәү түгел. Ат минең 11. 11 атым бар. Ә мин һине Тимер, Тимер, бай Тимер, көн һайын хәтерләгән, иҫкә төшөргән. Әйе, ана, ана, мине иҫкә төшөргән тип, берәй гонаһым булды бит. Фриц Клаусович әфәнде, Тимербай Хөснетдинович һорай, һеҙ уны нисек хәтерҙә ҡалдырған? О, минеке хәтер яҡшы. Мин аны Германияға ҡайтмаҫтай ҡылып ҡуйған. Тимербай Шәрипов яҡшы солдат. Ана беҙҙеке төрмә, ул беҙҙе һаҡлаған. Мин ауырыған, йөткөргән, үлеп бара. Ә ул мине ҡотҡарған. Ул конвойҙан йәшереп миңә дарыу килтергән, мәтрүшкә биргән. Мин терелгән. Мин уға бурыслы. Мин уны ант иткән. Ҡайтҡас иҫән-һау булһам, үҙең килеп күрәм һәм үҙең ҡунаҡҡа саҡырам. Мин биргәнмендер инде. Үҙе әйтә бит, бирҙек тип. Әллә ни, хәтер насар айып иткән. Әйе, анда ни, анда немецтәрҙе күп булды, бөтәһен дә ҡалай хәтерләп бөтә. Аҡланма, бабай, бик дөрөҫ эшләгәнһең. Бына Фриц Клаусович, беҙҙең Тимербай бабай ғүмер буйы колхозда эшләне. Бик һәйбәт кеше ул. Төшөндөңмө, Эйнштейн? Әлбиттә төшөнгән мин. Торатауҙы төштән күрә Тимербай Тимерҙе уйлаған. Тимербай Хөснетдинович ул көн һайын иҫкә алыуға бик лайыҡ бабай ул. Ярар. Ҡара әле, ҡара әле. Беҙҙең яҡҡа нисек килеп сыҡты Ғауси? Фриц Клаусович, был Тимербайға тораша һин беҙҙең яҡҡа нисек килеп сығырға булды икән ти? Мин Торатауҙы онотмай, тарихҡа баш эйергә теләйем. Германия ҡушылмаҫтан Берлинға килгән совет солдаттарын оҙатҡан, Ельцинды оҙатҡан. Той тапҡан оҙатыр. Бүлдермә, бабай, ҡунаҡты. Бөтөн колхозда бөтөрөп йөрөй. Беҙ Борис дуҫты ярата, уны хөрмәт итә. Германия килгән совет солдаттарын күргән, анда бер солдат күргән, матур солдат. Мин солдаттан һорашҡан, һин Башҡортостан, Башҡортостан солдат, эйе тигән солдат. Аллаһтың фамилияһы нисек? Ҡалдырмайыҡ бар анауҙарыңдан. Унан Солдаттың ғаиләһен һорашмаған, фамилияһы кәрәкмәгән. Солдат әйткән, Торатау бар, ауыл бар. Беҙҙең ауылда икән. Торатау беҙҙә генә. Ауыл бар. Мин Торатауға барырға дәртләнгән, Тимербай, Тимергә хат яҙған. Мин хәҙер Торатауҙы фото төшөргә теләйем. Юҡ, юҡ, фотоға рөхсәт юҡ. Элек унда хәрби төрмә булған. Органдарҙан рөхсәт кәрәк. Анда төрмә булды. Тимербай, Тимер, прав төшөргә яраймы? Мин дә төшөргә риза. Мине тип итәле. Төшөргә рөхсәт. Рөхсәт. Мин фрауҙы Тимербай, Тимербай төшөргә телә. Ой, бабай, әйҙә, мине тей бит. Әйҙә, әйҙә, әйҙә. Яҡындан ҡарап, әйҙә. Мин әбейҙәр менән картишкәгә күп төштөм инде ул. Әстәғфирулла, тәүбә, минең менән төшкәнем юҡ әле, әйҙә. Төҙөрәк тор. Бабай, яҡыныраҡ бул. Өләйгәнем дә. Төҙөрәк тор. Телеңде түгел. Әйҙә, әйҙә. Әле сызабыҙ. Әйҙә, әйҙә, Бергә төшәйек, бергә. Әйҙә. Мин хәҙер был фотоны ҙур итеп Торатауҙы Тимерҙе ҙур итеп офиста элеп ҡуя. Балаға күрһәтә, клиент күрһәтә. Малай, Улар күрһәтә. Германияла торабыҙ икән. Мин уға бурыслы. Германияла торабыҙ икән. Бурыслы онотма. Бурыслы ти бит, бабай. Берәй нәмә умырып һорап ҡалһын. Әле дә нимә һорарға икән? Мин инде бөтөн нәмә лә бар ҙа инде. Эй, башы. Миңә эләкһә нимә һорарға белер инем әле ул. Валла, Фрисклаутович, һәҙән киндер. Киндер тим әле ул. Киндер. Киндер, киндер. Ҡыҙ, малай, балалар. Нисә ул? О, минеке. Киндер, киндер, малай. Киндер сюрприз һорай икән тип артҡа йығылып китә ятты. Киндер сюрприз магазин тулы бит инде. Балалар күмәк икән. Мин әле һаман, башҡорттар һаман күмәк икән балалар. Балаларым айырым йәшәйме, әллә бергә йәшәйме? Квартиралары бармы? Һәр береһе айырым йәшәй, вилла йәшәй, йорт һатып алған, диңгеҙ буйына. Айҙар. Айҙар икән, айҙар. Минең генә һаман да квартиралар тип сиратта тора ул. Оҙон сират. Әллә ала, әллә юҡ. Ҡара әле, Фәнүр улым, балалары эсмәйҙәрме икән, күр әле. Фрисклаусович әфәнде, һеҙҙә халыҡ араҡы эсәме? Араҡы бар, араҡы күп. Горбачев араҡы, Кремль араҡы, Жириновский араҡы. Ай, Жириновскийҙың ҡыҫылмаған ере юҡ. Кем бирҙе? Ҡайҙа? Ҡымыҙ сығар әле. Тамаҡ тибеп китте, ҡымыҙ эсеп алайыҡ. Ҡайҙа? Фәнүр улым алып килгән. Хәҙер, хәҙер, бабай, хәҙер. Ҡайҙа, нимә һорап тора? Ана, әбей хәҙер ҡымыҙ сығара. Я, я. Бисмиллахиррахманиррахим. Әйҙә. Ай. Ҡымыҙ. Әйҙә, әйҙә. Әйҙә, Фрисклаусович, үҙебеҙҙеке. Горбачевтыҡынан кәм түгел. Ҡымыҙ шәп. Мин быны рәхәтләнеп, Тимербай, Тимер, һәм фрау һаулығына эсеп ҡуям. Иҫән булығыҙ. Минең һаулыҡҡа бит әле. Әйе. Ҡайһыларҙы күтәреп торған булды әле ул. Шәп. Ҡымыҙ шәп инде ул. Әйҙә, әйҙә, тағын берҙе ҡуяйым. Әйҙә, әйҙә. Ай, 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 етәр. Теге райондан Мәрҙәнов килеп сығыуы бар. Алды һин аны. Эй, эй, бит әле ул. Эй, эй, сәй, сәй, әйҙә, сәй, сәй. Ҡара. Ҡара әле, эй. Мансур Ғүмәрович, минең машинала бер ярты ята ине, сығарайым икән. Туй, үҙеңә булһын. Мин колхоз иҫәбенә бер йәшек алып ҡуйған инде. Ай, ай, Алла. Алла ҡотара ҡала. Фрисклаусович әфәнде, бына был минең олатайҙың фотоһы. Яҡшы, яҡшы. Ветеран ине. Матур, матур. Уларҙар һуғышта булманы бит, улар булманы, ана юҡ та һөйләп ҡараны. Кит бер күрә лә алдап тора кеше. Беҙ Фрисклаусович, беҙ һорау бар ине, ни? Ана, мал һоралып, һораны. Мунса төшмәҫ микән? Ай, Фрисклаусович, теге Тимербайға Бөтә бар ти, мунсаһы бар ти. Мунса төшкән килмәй бит. Ай, мунса. Бабай мунсаң ағартылған ул. Булмай, әбей, әбей, аңлай шуны. Мунса ярата, мунса кәрәк. Асылда эҫе һыу юҡ. Һыуҡыу менән йыуынға өшөгән. Ой, баҡы. Мөмкин булһа, мунса ҡабул итә, риза, мунса. Ой, Ҡара, ҡара, әбей. Яғам. Сандыгы яҡ. Шишмәнән һыу алып килеп тороп яғам. Имән миндек менән үҙен ярай бәндеге. Мин хәҙер Торатауға төрмәне күргә теләйем. Мөмкинме? Ризамы? Ай, китеп барғанда кәбәндәр ултыра барып бөтөрмө. Хәҙер шишмә һыу алып килеп тороп ҡоҡандырып бирәм. Ана Тимербай ҡарттың батрактары анда кәбән ҡойоп йөрөйҙәр. Сын. Эй, Маннур улым, кил әле бында. Аяҡтан алып бармай инде теге төбөгә юҡ җыелып тора ла баһа. Күреп ҡалыр генә урамда барайыҡ. Христос. Әйҙә, ауыл аша, ауыл. Урам буйлап барайыҡ. Әйҙә, ауыл күренһен. Ай, бабай, һеҙ атлай тороғоҙ. Ану, туҡта әле, туҡта әле. Кил әле бында. Һин башлыҡ аламаһы бик әрһеҙ ҡылана башланы. Ҡара әле. Мине атайым әйтә ине. Мин ул атаңды. Һуғыш бөткәнсе таяҡҡа таянып йөрөнө йөрөнө лә, һуғыш бөткәс атлап китте лә барҙы ти. Етмәһә, тылда һинең олатаң. Һалдаттылар һәрмә биргән. Һәрмәһә ни? Уға нимә әйттеме ни? Һин үҙеңде минән башлыраҡ итеп ҡуйма. Үҙеңдең олатайың һуғышта булмағас та минән көнләшәһең. Көнләшмәйем, киҫәтеп ҡуям. Әгәр миңә аяҡ салыр булһаң, эшеңдән ҡыуҙыртам. Ҡыуҙыртһаң ни? Һә, нимә өсөн ҡыуҙыртаң? Мин колхозында эшләмәйем дә. Ана бөгөн үк мин һине ебәрәм. Сусҡан фермаһына мөдир итеп апарып ҡуям, элек кешеңә. Мына пижон сусҡа баҫтырып йөрөгәнеңде онотҡан икәнең дә һа. Онотҡан, минең ни ғәйебем бар? Бына бер фото ғына сығарып күрһәттем. Мин әйткәс күрһәтмә. Өндәшмәгәнһең, ҡотораһың. Ярты йыл элек бына сусҡа баҫтырып тотолғаныңда мин арҡала кеше булып киттең. Һин мине башлыҡ итеп ҡуйманың. Һин мине эштән ҡыуҙырта алмаһаң. Мин класс кешеһе. Екермә миңә. Так. Так. Мына көҙ киләһе йыл һайлау була бит әле. Киләһе йыл көҙгә килер. Һайлау. Аныһын да онотоп бәрмә. Эх, ялҡытты ошо бер демократияһы. Ҡасан бөтә инде бына? Эй, минең эш киҫәте. Ҡарай. Туҡта әле, Маннур Ғүмәрович. Был фашист ниңә бик ҡаты ҡылана әле ул? Бишәүҙе саҡыра имеш. Һуң алтауҙы саҡырһын. Так. Ҡайһы ваҡыт һиндә баш та эшләп китә шул, ана ҡара әле. Конечно. Бишәүме, алтауҙы, ул бит барыбер колхоз бара бит. Так. Талап итәйек, мәсьәләне күтәрәйек. О, ана тегеләр тауға етеп бара, ҡара әле. Әйҙә, ҡайҙа минең машина? Әйҙә бара ҡалайыҡ әле. Мин Торатауҙың ҡарында йәшелгә ҡайтҡандай булды. Әгәр оҡшап ҡалһа, Фелис Клаусович, йыл һайын килегеҙ беҙҙең яҡҡа. Беҙҙең яҡтың кешеләре ҡунаҡсыл ул. Әйе, тауны ялҡы түгел, әйҙә, килеп күрһен шулай. Минең эш күп, ваҡыт юҡ. Фирма көтә, клиент көтә, ваҡыт шулай. Эшләргә кәрәк. Бына Фелис Клаусович әфәнде һеҙ 5 кешене ҡунаҡҡа саҡырған. Бик рәхмәт. Ну, халыҡ әйтә, бишәү түгел, алтауҙы саҡырған. Нимә уйлайһың? Эйе, эйе. Мин 5 йыл бичарҙы саҡырған. Бишәүгә түләгән фирма саҡыра. Рәхим ит, бичара. Һаман был бишәүҙе һөйләй, ә? Бишәү тигән. Бишәүне, алтауны, һиңә барыбер түгел микән ул, ә? Так, беҙ риза, ярай. Барабыҙ. Урак китә, бесән дә бөтмәгәнбеҙ, барып барабыҙ инде. Теге ауыл бургомистры тогда. Ул миңә исемлек бирә тигәйне. Ҡайҙа ул бургомистр? Теге Әнүрҙе әйтәңме? Я. Кәрәкмәй ул. Асар малай, йүнһеҙ малай ул. Яңыраҡ усҡа бәреп сулбатты. Мин ҡотҡарып ҡалдым аны. Бармай ул. Боро, анау нигә был Ҡасандан маҡулдай. Байтимер дуҫҡа газ үткәреп бирҙе. Осламай да йөрөй, ә? Ағай ишеү, Германия. Юҡ, йөрөмәй. Эйе, эйе. Бармай, бармай. Бармай. Биш ветеран бара. Эйе, мин дә шуны һөйләп торам. Биш ветеран. Эйе, был бургомистр беҙҙең бармай ул. Ул сәйәхәткә лайыҡ түгел. Юҡ, юҡ, бургомистр бармай. Биш ветеран бара. Фирма саҡыра. Эйе, мин дә шуны һөйләп торам бит. Борсолмағыҙ, бургомистрҙың эҙе лә булмаясаҡ Германияла. Мин гарантия бирәм. Дөрөҫ, дөрөҫ. Бургомистр бармай. Мин дә шуны һөйләп торам баба. Исемлек төҙөлгән. Мына Тимербай ҡарт, ата ветеран. Тағы 4 кеше ҡала. Вә Тимербай ҡарттың туғандары, дуҫтары, күршеләре. Ой, һын ише бер алған тәржемәсеһе бар бына. Тәржемәсенең Ватанға һуғышта була. Ордены бар. Ветеран яҡшы, орден яҡшы. Беҙ саҡырабыҙ. Ветеран яҡшы. Аҡайҙа бургомистр. Теге Фәнүрҙе әйтәң. Кәрәкмәй ул. Юҡ. Ә бына бургомистр килгән. Мин бәләкәй бургомистр әле. Бына тегендә бу район бургомистры килде. Әнә хужа. Эйе, Хужа килде. Хужа килде. Ой, үҙе асыулы. Ул бранд тотора инде. Комбайн әҙер түгел. Техника батты. Яғыулыҡ юҡ. Бесәне йөрмәй. Мин әрләп ташлаған булды. Әйтәм, Манур Ғүмәрович, бесәнгә минең ҡыҫылыш юҡ. Тапҡан килер ваҡыт. Шулай. Мин быны Алды берәй түгел, әйе. Алтау бит әйтте. Белеп ҡарағаным һис кенә бармай бит, әй. Ҡара әле, һиңә алып торға Ана, ана, ана. Һиңә алып торға Ана, кәзә итенән аша үтә. Ҡара инде, ни хәл итәһең? Ай, ай, Икенсе юл ебәр. Һин ҡалырһың. Так, Христо Алсевич әфәнде, Тимербай бабай. Мин әлегә теге һаулашып торайын, район хужаһы килгән ти. Эргәһенә барып киләйем әле. Яме. Яра, яра. Бургомистр әфәнде, һеҙ миңә исемлек бирә тигән идегеҙ. Мин ветерандарҙы саҡырға, Тимербай уның фралды Германияла күргән теләй. Тимербайҙың дуҫтары Германияла күргән теләй. Бына беҙ инде Тимербай ҡарттың дуҫтары. Беҙ Германияға барырға әҙер. Исемлек кисә үк телеп ҡуйылды. Әйе. Саҡырыуығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Эш ваҡыты булһа ла барабыҙ инде, Фрис Клаусович. Әллә улым, мине янып тормайһыңмы әллә? Бер ҙә генә лә аяҡ тартмай бит әле. Байтимер дуҫтыра ебәрмәҫкә уйлай. Оло юлға эш күрмә. Нимә һөйләй ултыра? Бармай ни, барабыҙ. Һине нисек индерергә икән? Һин бит, улым, грамотный кешеһең, институт уҡығанһың. Шунда ат башында итеп яҙ ҡуй исемемде. Барып төшһәм дә, моғайын фрауы ҡыуып сығармаҫ. Эйе. Эт саба тип эт саба. Анда һиңә нимә ҡалмаған? Юҡ инде, барам тигәс, барам. Минән ҡасып китәһе булма. Ишеттеңме? Өйгә лә индермәйәсәкмен, әгәр шулай эшләһәм. Ысын. Йөрөй шундағы. Фриц Клаусович, эш былайыраҡ тора. Тимербай Хөснетдинович, әй, бына фрау Германияла булғаны юҡ. Барғыһы килә. Йөрөй тағы. Аның барһы, ул уңған фрау. Уға Германия оҡшар. Ишеттеңме? Әфәнде, исемле биш кеше фрауҙы яҙығыҙ. Һаман бишәү тей. Әллә инде. Бына хәҙер ҡатын бар һәм мин үҙем бара алмайым инде. Ҡатын бармаға тағы мин үҙем әле тағы бара алмайым. Мине яңғыҙ ебәрмәй бит инде. Юҡ. Беҙҙең хакимиәт алтауҙы тәҡдим итә. Алтау? Эйе. Алтау. Ярай, булһын алтау. Манур әфәнделе алтау тигәйен. Юҡ, юҡ. Ну, Манур барыуға лайыҡ кеше түгел. Ул элек коммунист булған кеше. Райкомда инструктор булып эшләне. Бармай уға Германияны күрә. Аның эше насар бара. Халыҡ менән эшләй белмәй. Ана район хужаһы уны бик ҡаты тәнҡитләп тороп ҡалды. Юҡ, Манур бармай. Биш ветеран бара. Хәҙер алтау бара. Бына. Ана, ҡалап та ҡуйҙы. Инәй, юлға әҙерлән. Әү, әү. Юлға әҙерлән. Мин ни, күптән әҙер инде, улым, күптән әҙер. Эртәген әле аяҡ тартмай бит әле ул. Байтимер дуҫ та бармағас. Әлбәт, шунда. Бисәр эштәр менән. Эй, маймыны шунда Байтимер дуҫ. Һа? Ҡыттырһаң ни була шул Байтимер дуҫты? Дуҫың өсөн борсолма, Тимербай бабай. Үҙеңде етәкләп кенә алып йөрөрмөн. Бер ҙә әрәм булмаҫтың. Шулай бит, инәй? Шулай шул, беҙ кемдән кем? Ул Германияһына әле автобусға салып китә икән. Ай, башы, ниндәй автобус булған ул? Яраплан менән осабыҙ. Булһын, ярапланда осҡан юҡ ине. Булһын, яраплан менән дә осорға ризабыҙ. Ҡайҙа себештәрем әле ер һалып киләйем дә. Әйгә, әйгә, бар. Фриц Клаусович, бына һиңә исемлек әҙер. Кемдәр яҙылған? Аңлашылмай. Ҡайҙа ветерандар? Аңлашылмай. Эй, һантый, ул ташҡа баҫылғанды аңламайым ни. Яҙылған таға. Ултыра. Бына Тимербайға әбейе менән яҙылған. Мин фрау менән, район хужаһы фрау менән тап һеҙ һорағанса алты кеше. Мин ветерандар тигән, һеҙ алтауҙы тәҡдим иткән, мин ризалашҡан. Һеҙ ниңә бара? Һеҙ йәш, ветеран түгел, һеҙгә эшләргә кәрәк, Манур әйткәндә күп итеп эшләргә кәрәк. Теге йәнләп тәке һайрап өлгөргән икән, ә? Маннурҙың үҙенең эше насар. Ҡайҙа был Байтимер? Юҡ. Бына Тимербай фрау менән бара. Улар, улар һәйбәт кеше, ветеран, ләкин Маннур бармай. Уның эше күп, һеҙгә лә күп эшләргә кәрәк. Мин аптырарға, юлға ҡалам. Мин ветерандар тигән, һеҙҙәге яҡшы кешеләр, ветерандар. Ҡайҙа улар? Эй, бушны һөйләгән. Һеҙҙән яҡшы кешеләр булмаһа ла. Байтимер дуҫ кемдән? Әстәғфирулла тәүбә. Әлеге Байти, һуң ҡарт мине лә онотма. китеп булманы. Ҡырҙан ғына ҡарап торҙом. Ҡара, дөрләп яна ине ул. Ай-һай. Һуғыш бөтөп өлгөрҙө. Барып етә алмай ҡалдым. Барам, хәҙер барып күреп ҡайтам. Ҡартайғанмын да. Әйе, ҡайтып дуҫларым. Ҡара әле, бабай, мине лә онотма. Әй, башым, анда һине кем саҡырған? Мин һаңғырау әллә һиңә. Ана, әле генә Фрис үҙе әйтте, хырауҙы тине, ул мине әйтә вәт. Юҡ, юҡ, Һеҙ ҡырышмағыҙ әле. Һеҙ ҡырышмағыҙ. Үҙе әйтте бит хырауҙы тип. Фрис Клаусович әфәнде, эш былайыраҡ тора. Беҙ берҙәм халыҡ, беҙҙә коллективизм бик көслө. Бына бөтәһе берәү өсөн, берәү бөтәһе өсөн. Йәғни аңлатып әйткәндә, бына берәү бара икән, бөтәһе лә бара. Бөтәһе лә бара икән, береһе лә алмай. Ну, беҙҙе коммунистар бит шулай тәрбиәләне. Белдеңме? Әлбиттә белдем. Ләкин бында коллективизм нимәгә? Мин ветерандарҙы саҡырған, уларҙы хөрмәт итергә теләйем. Беҙҙең ветерандар ғорур халыҡ. Улар һинең хөрмәтеңә мохтажмы һуң? Барам. Беҙҙең ветерандарҙы саҡырған. Мин Тимербай, Тимерҙе уны үҙемдең өйҙән күрергә теләйем. Ана, мине әйтә, хырауҙы тип. Ә һеҙ уны һоранығыҙмы? Барғыһы киләме ул уны? Һин? Бабай, баяғына барғың килмәй тип тора инең. Әйт әле үҙенә. Ни тимә? Хәҙер улым. Ә бында баяғынан бире минең ҡолаҡты башым ҡаңғыртып ултыра. Әйе шул. Тапҡыр ултыра бында понимаешь? Баяғынан бирле беҙҙең ҡунағыбыҙҙың башын ҡатырып ҡарап килеп ултыра. Оятһыҙ. Ҡайҙа? Ҡайҙа күренә? Эйе. Беҙ күргәнде күрәле тәүеле. Йәме, шунан һөйләрһең. Шулай шул, ана мөдир булып эшләнем. Бөтөн сусҡаларыңды ҡырып бөтөрҙөм. Ҡайҙа? Бер эшең булманы, эшеңде рәттәп эшләй белмәйһең, эшең һөйләнеп ултыраһың. Ул минән белһәләр, ул сусҡаларҙы мин үлтергәнмен, әй. Әгәр күп һөйләнһәгеҙ, бына берегеҙ ҙә бармаясаҡ. Һин ебәрмәй ҡара. Эйе. Фрис дуҫ, яҙып ҡуй. Мин барам. Ә мине алам. Эйе, мине лә, мине лә. Эйе. Байтимер дуҫты ла алып барам. Һин бараммы? Мин барам. Мин юҡса. Эйе. Ҡайҙа Байтимер дуҫ? Алам. Байтимер дуҫ килә ул, килә. Бара ул. Бына шулай. Эйе, яҙып ҡуй, яҙып ҡуй. Мине ҡарауылла. Барам. Эйе. Ура! Борис Клаусович, ҡотлағыҙ мине. Тегене так ризалаттым, әй. Яңы күлмәк алып ҡайтам тигәйнем, риза булды. Ай. Тик улаҡ йөрөмәгеҙ тигән була. Шулай бит, Борис Клаусович, бер аҙна артыҡ йөрөһәк, үҙе күрер әле. Ҡайҙа китеп бараһың? Эйе, шул ҡайҙа китеп бараһың? Беҙҙең менән Германияға инде. Ҡабаланмай тор, Маннур улым. Ҡабаланмай тор. Бер ҡайҙа ла бармай. Шулай шул, ана бесәнең эшләп бөтмәгән ураҡ етеп килә. Эшеңде ҡара, ана тигәй шунда Германия. Эйе. Бармай. Мин нимә әйтергә лә белмәйем. Мин Тимербай, Тимерҙе, Уралды, Мин әйтә, Уралды ти мин әйтә. Ә бына мин нимә әйтергә беләм. Бер ҡайҙа ла бармайһығыҙ. Йәш әле һин. Йөрөргә өлгөрөрһөгөҙ әле. Эйе. Бар, шулай. Ҡарай был ҡарттың теләсен. Ай, ай. Мин аны еще президиумға ултыртып биргән булам. Ҡара микән. Ҡарт, мин уйлап һөйлә. Мин һиңә малай-шалай түгел, киләсәгеңде уйла. Миңә малай-шалай булмай. А? Шулай шул. Килегеҙ әле бында маңҡалар. Маңҡалар эше бында. Килегеҙ бында. Һай-һай. Я, килегеҙ бында. Бұларды төшірейін де Мотай. Миңә малай-шалай булмайҙымы? А? Ну, Нуров, ипләп. Ғариф ҡайҙа? Ғариф! Ғариф та түгел, хоть министрҙы саҡыр, ыжламай бында. Эйе. Бына? Әллә былар иҫерегенде нимә ҡарап тора? Хәҙер ҡарай бирейем. Муратай бар мине йөрәктә. Асыҡ, аланы сығыртҡына. Алан, алан. Ал. Мин аларҙы. Ҡыштаттарҙы систереп, газ уларҙы. Хәҙер. Ҡайҙа? Ана. Башлайым. Ана Мандурҙан башла. Давай. Ят бына. Кил әле Мандурлы. Түшәк түшәк. Ят иләрҙән. Сис тышҡаныңды хәҙер ярам. Ярам. Кәрәкмәй, һин ҡарап тик тор. Ярам иларҙы хәҙер ярам. Мандур. Ярар, әйҙә. Бабай, бабай. Ултыр әле, ултыр. Һөйләшеп алайым. Нисек бында? Һөйләшеп беҙҙең ҡунаҡтар. Ҡәҙимге. Германияны күрһәтелгән маңҡалар. Нимә? Күп ултырттылар. Хәҙер ултырттың сират Шулай шул. килә. Юҡ, бына. Ҡара, яр сураты бар. Ярам, Тышҡандарҙы систереп яр. Сис тышҡаныңды ярам. Gel, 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 gel. Tut, tut, tut. Kaç, kaç. Basın bana. Eh. Oh. İşte. Тегенеһе ҡасып китте. Әй, бында берәү һуғалғанда инде. Бak buna. Айҙарым, сисәүит малай. Gel, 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 gel. Тышҡанды систереп яр. Хәҙер. Мин баш кеше. Мине алай торған хаҡығыҙ юҡ. Минең ишек алдында бына әбей буласың. Һин урамда буласың. Бар тыштарыңа систереп. Әйҙә. Мин бас, ят, тышҡаныңды систереп ярам. Әйҙә. Отай. Әле, әле, аларҙы яратырғас. Бабай, бәлки ҡасып бөттөләр. Юҡ, ҡыуып етеп булманы. Ҡайғырма, Германияға барғанары килерҙәр әле. Шулай тиеңме? Шулай шул, килерҙәр, килерҙәр. Әле бөткәндә. Һай-һай. Кәрәге тейер, ошо тағын әле ҡуяйым. Бар әле, әбей. Һине булсаң әҙерме әле ул? Бар әле, бар, ҡара. Үҙем, бына Фәрис ҡорҙашты индереп, мунсаға индереп, имән миндек менән, ярайым әле, а? Эйе шул. Бар, шунан бай Тимердусты бында саҡыр. Эй, Алла. Тиҙерәк бул әле, тиҙерәк. Бар. Әппәк шул бай тиер бар әле. Бай тиҙе, бай Ай, тиҙе. ай, ай. Көндө шул алкашты Бай эҙләп тимер, өмөр бай буйы. тимер. Ярар, хәҙер барып киләм. Әйҙә, Фәрис ҡорҙаш, мунсаға бар әле. Мунса төшә, мунса. Burada. Беҙҙең ярты ауылды урап сыҡтыҡ. Тағы яртыһы бар әле. Эйе. Тағы яртыһы? Эйе, яртыһы бар әле. Ай, ниңә улар беҙҙе саҡыра? Әле шулай, йолаһы шулай ана. Һин минең ҡунаҡ. Миңә килгән ҡунаҡ бөтөн ауылдыҡы. Ана шундай йола беҙҙә. Ҡыҙыҡ йола, шәп йола. Миңә оҡшай. Ҡайтҡас һөйләрме? Эйе, ҡыҙыҡ йола, шәп йола, һуңғы кәзәһен һуя, үтеп ҡунаҡ итәһең бирмәй. Яҡшы, яҡшы. Эйе, яҡшы. Һеҙҙә нисек әле был? Һинән һорау. Беҙҙә ҡунаҡ итәме? Белмәйем, белмәйем, әйтә алмайым. Ул нисек әйтә алмайым һуң? Һорауың һинеке түгелме ни? Мин саҡырмай, фирма саҡыра. Беҙҙә ундай йола юҡ. Мин ғәйепле түгел. Әгәр аш ваҡытында кеше килеп инһә, уны аш өҫтәлгә лә саҡырмай. Мин ашап ултыра, ул көтөп ултыра. Хатта бер туған ҡустыһы булһа ла. Әбей ишетәңме? Был мине ағай табаштан. Шулайҙыр инде. Баҡырҙар. Фәҡир йәшәгәндер инде. Егелеп ҡайттылар бит. Үҙе ҡартайып бит әле, һаман эшләйем тине бала. Ҡара, ярар, барғас күрербеҙ әле. Һин дә ҡунаҡҡа саҡырамы? Халыҡ бер-береһен ҡунаҡҡа шулай, ҡунаҡ. Гости, ҡунаҡ. Юҡ, юҡ. Ниңә кәрәк улар? Нимәгә кәрәк ул? Ә мин һеҙҙе ҡунаҡ итә. Башҡортса ҡунаҡ итә. Күп итеп араҡы ала, икәүҙе ала, атты. Ә юҡ, өҫтө ала, өҫтө. Күп итеп ит бешерә, аш бешерә. Ярай. Ә бына ҡымыҙ юҡ. Һыра бар, һыра. Күп итеп һыра ала. Тапҡан һыра, эсте күпертеп. Ярай, борсолма. Асҡа үлмәҫбеҙ әле. Эйе, борсолмай. Мин һеҙҙе ҡунаҡ итәм. Эйе. Ярай, барғас күрербеҙ әле. Әүел. Ишеттеңме? Ҡарайым, һырасын әптейәй. Барғас күрербеҙ әле, ҡалай һыйлар икән. Батыр булғанһың. Һин маршал Жуков ҡыма? Маршал Жуков тиһә, Брежнев һымаҡ тимә. Ниңә Брежнев? Ә Жуков түгел. Брежнев бына һымаҡ тимер томорҙарҙы тағырға яратты ул. Үҙе лә таҡты, беҙгә лә өлөш сығарҙы. Тимерҙәр араһына саҡлашып күренеп ултыра. Ә Жуков ул. Жуков ул еңгән өсөн алған. Эйе. Мин Жуковты беләм. Ул эсереп маршал. Һинеке награда бармы? Юҡ. Беҙ бит һуғышта еңелгән. Һау еңелһәң дә һуғышып йөрөнөң дә баһа. Шулай шул. Эйе. Бабай, улай юҡ бар һорауҙар биреп, үпкәләтеп ҡуя әле. Шунан Германияға бара алмай ултырыр. Үпкәләһә ни? Үпкә сатырбыҙ. Ҡара, Фәрис ҡорҙаш, һинең пенсия маҙар бармы? Түләйме аҡса? Юҡ, пенсия юҡ, пенсия түләмәй. Ә пособие бар. Һуң ал пособие тигәне лә шул пенсия һымаҡтыр инде. Барыбер аҡса түгел микән? Аҡса күп түләйҙәрме? Түләйҙәр, күп түләйҙәр. Мин марканы банкта һаҡлайым. Ышанмайым. Банкта һаҡлай. Еңелеп ҡай. Пенсияны түләһен дә, алдап тик ултыра ла алмай. Банкта, марканы банкта һаҡлайым. Ышанмайым. Ярай. Барғас күрәрбеҙ инде. Барғас күрербеҙ инде. Эйе. Һин былай Фәрис ҡорҙаш беҙҙе әллә ни насар йәшәй тип уйлама. Бына юбилей һайын беҙгә ветерандарға миҙал бирәләр. Эйе. Шуны ана миҙалына ҡушып бер ярты араҡы бирә. Эйе, эргәһендә ҡалмаҫаһын төрөп һала. Шунан ике башлы инде сәйләм дә бирә. Ике башлы. Яҡшы, яҡшы, яҡшы. Ана тағы автобустарҙа, поездарҙа ҡушта йөрөтәләр. Эйе, былай мин йөрөгән юҡ, мин аттай йөрөйөм дә бар. Ҡушта эйе. Яҡшы. Яҡшы. Үҙе лә йөрөмәй, мине лә Дә йөрөмәй. яҡшы. Ана. Бабай. Теге, һораш әле, намаҙлығымды алһам нисек булыр икән? Әй, ҡуй әле, бер шул юҡ бар, туҙы һорауҙары менән башты ҡалдыртма тип. Бер нәмә әйтеп булмай. Эйе. Эй, бер. Бына һеҙҙең наҡтығыҙға ярым ҡуя, һай, ҡыҫҡандаҡлатып килә бит Герман, беҙгә яҡынлап килә. Ай, шуға ярым ҡуя бит беҙҙе. Миңә лә Ай, ҡуя. Миңә лә оҡшамай. Беҙ һуғышты күрҙек. Эйе. Һуғыш бик насар. Аха. Шуға ла мин политика менән шөғөлләнмәйем. Ҡара, ҡара, әбей. Мин үҙе һуғышты яратмайым тип, үҙе политика менән шөғөлләнмәйем тип ултырасы. Улай ҙа була икән. Улай ҙа була икән шул. Юҡ, Һис бер кәрәк. ултырған инде байҙан бирле. Һуғышты яратмайым тип, үҙе политика менән шөғөлләнмәйем тип. Аны нисек аңларға? Һуғышты политиктар барлыҡҡа килтерә. Улар ер, власть өсөн көрәшә. Эйе. Ә мин бизнесмен, мин туристар сәйәхәт ойоштора. Ә һуғыш башлаһа, турист өйҙә ултыра. Фирма бөтә. Шуға политика йыраҡта тора. Аҡса эшләмәй инде. Беҙ тыныс ҡалдыҡ. Беҙ тыныс ҡалдыҡ. Һуғышты оноторға теләй. Эйе, оноторға. Нисек оноторға? Артҡа, артҡа ҡарап түгел, алға атлап йәшәргә. Эйе, һуғышты оноторға ваҡыт. Оноторға тиһеңме? Нисек оноторға? Һа? Беләһеңме? Мин Берлиндә нисек яуланым? Берлинда? Юҡ, белмәйем мин. Бында. Ә мин һине Торатауға саҡырмаған. Эйе, оноторға тиһең. Һой. Беләһеңме, Фәрит ҡорҙаш? Һуғыштың һуңғы көнөндә минең взводтан бөтәһе лә атакаға итеп, йөрөҙөм генә иҫән ҡалды. Бөтәһе лә ятып үлделәр. Һуғыш бөтә. Беҙ тамуҡтан сыҡтыҡ. Балаларыбыҙҙы, ҡатындарыбыҙҙы, тыуған илебеҙҙе күрәбеҙ тип ынтылған ваҡытта йәш-йәш егеттәр ҡанһыраған яраларынан ятып, тәгәрәшеп, ыңғырашып ятып үлделәр. Һуғыштың һуңғы көнөндә мин бер үҙем генә ҡалдым. Ышанаһыңмы, Фәрит? Беҙ еңеү өсөн 300 мең ҡорбан алдыҡ. 30 миллион ҡорбан. Ай, һин шуны оноторға тейешһең. А? Эйе, эйе, оноторға ярамай. Ғәфү итенә. Мин дә илаған. Эйе, эйе, илаған. Һуғыштың һуңғы көнөндә минең атай, әсәй, ике ҡустым үлә. Һуғышта еңеүселәрҙә ҡорбандар күберәк була инде ул. Ҡорбандар күберәк була тиһең. Ә? Һин үҙеңде йыуатам тип, мине йыуатма. Эйе. Ә һин, Тимербай, миңә дарыуҙы ниңә биргән? Бирһәм биргәнмендер. Мин дә еңеүселәр инде. Ә һин кеше йәлләгәнмендер. Рәхмәт. Мин кеше, ә мин үлергә инем. Эйе, үлергә тейеш инем. Үлергә теләгән, хатта үлергә теләгән, сирҙән ҡотолоу өсөн. Өҫтөмә Торатау үлем булып ишелеп килә. Мин йүткерә, үлем бара. Ҡыш һыуыҡ, тыш һыуыҡ, 20 градус. Тапҡан 20 градуста түгел, һыуыҡ. Эйе, һыуыҡ. Мин йүткерә, үлем бара. Торатау ҡара үлем булып баҫып килә. Кемдер миңә мәтрүшкә сәй, бал бирә. Эйе, хуш еҫле бал, башҡорт балы, сәй. Мин аҡ кейемдә Торатау мине күтәреп ала. Мин йәшәргә теләйем, оҙаҡ йәшәргә теләйем. Ошонда килеп, һеҙгә, кешеләргә рәхмәт әйтеү өсөн. Шулай, ә һин һуғышты оноторға тейешһең. Юҡ, беҙ һуғышты онотторор өсөн еңмәнек. Мине түгел, һин йыуатма. Үҙең дә Фәрит ҡорҙаш. Шулай, бына беҙ китәрбеҙ. Беҙҙең артта балалар, ейәндәребеҙ ҡалыр. Уларҙы беләм, беҙ еңгән еңеүҙе бер ваҡытта ла онотмаясаҡ. Юҡ, онотмай. Онотмайҙар. Ышанам. Ышанам. Ҡунаҡ ни хәлдә? Күрмәйһеңме? Бына гәпләшеп ултырабыҙ. Эйе. Муса инеп сыҡты. Мамай имән меңгек менән тегене кәрәм бирҙе генә ул. Эйе. Миңә һорауҙар юҡмы? Миңә ниндәй һорауҙар була? Ул кәрәк хәл итеп табырбыҙ әле. Минең һорауҙар бар бит әле. Йә, һорауыңды әйт. Тимербай бабай, Миңһылыу инәгә бер түгел, ике яла бар бит әле. Ни хәл итәйем? Астағфирулла тәүбә. Кемдә? Тегеләрҙән. Эйе, тегеләрҙән. Нимә тип яҙғандар? Әле яҙманылар, телдән генә һөйләп бирҙеләр. Телдән булғас был, яҙыу булмай ул. Ғәйбәт була. Эйе. Ә нимәгә яҙып бирмәгәндәр? Яҙа белмәйҙәрме әллә? Килһендәр. Һа? Әллә етмәгәнме? Кәрәктәрҙе өҫтәп биреп бәрәм әле мин уларҙың хәлен. Эйе. Улай бара, немец ҡорҙаш Эйе. киноға төшөрөп ултырҙы үҙҙәре. Эйе, фотоға төшөрҙө, киноға төшөрҙө. Шулай. Нимә эшләй инде бабай? Астағфирулла тәүбә, нимә эшләйбеҙ тиһең? Килһендәр. Эйе. Өҫтәүләребеҙ. Әйе. Һин юҡ менән булышып йөрөйһөң әле ул, улым. Беҙ телдән яҙыуға ышанып бармайбыҙ. Нишләп яҙмағандар? Әллә ҡағыҙҙары ла юҡмы? Ә? Ярай, ярай, ярай. Әбей етәр. Аҡҡа төшкәнсе, батҡаҡҡа төш. Туҡта, туҡта. Әллә үҙең дә ҡурҡа башланыңмы хәҙер? Нишләп ҡурҡайым мин? Йәшсәк тә ҡурҡмағанды. Хәҙер ҡурҡыр заман түгел. Атасаға барҙым, ҡурҡманым. Юҡ. Тегеләрҙең ҡотон алғанһың инәй. Әле лә шым-шым ултыралар. Эй, бахыр ғыналар. Шулай уҡмы ни? Илашып ултырып бөткәндәр. Эй, бахыр ғыналар. Эй, Алла. Эй, Алла. Шул кәрәк, шул кәрәк уларға. Тығыр-тығыраҡ илап арыу тәрбиәләп бит, ай-ай. Хәтта килһендәр тағы ла имандарын уҡытып бирә. Әйе. Егет бында инмәй. Ай, юҡ, ул үтә әҙәпле егет ул. Беҙ ҙә шулай йәштән ҡоймаса ғына тороп йәшә. Әй, тәртип шулай. Яҡшы тәртип. Әйе. Ҡайтҡас һөйләрме? Шулай һөйләр. Ә егет кем ул? Эшләй? Эшләмәй ул. Йөрөй шунда пенсионер булып. Ни шул? Полицай була инде. Полицай? Әйе. Яҡшы полицай. Полицай тип мундирҙан биреп тормаған инде. Ҡуймай инде улым, үҙеңде, мундирыңды ололап әйтеп торалар инде. Я ҡыуанып тора ул. Әйе. Тик бер һорау бар. Ә? Ҡунаҡ белдереүҙәр яһаманыңмы? Ниндәй белдереүҙәр? Сәйәси белдереүҙәр, дәғүәләр юҡмы? Ниндәй дәғүәләр, ниндәй сәйәси белдереүҙәр тағы? Башта ҡатырма, әйҙә, һөйлә һорауың, әйт. Әйе шул. Я, бына улай, нисәмә, хәҙер байтаҡ ваҡыт шул сәйәсәттә буласаҡ, бына шундай көндә ултырабыҙ бит. Белгән килһә, улым, беҙ политика менән шөғөлләнмәйбеҙ. Юҡ. Вәт, еттеңме? Ана, нимә политиканы яратмайым ти. Вәт. Наҙайым, ана шулай итеп политика һөйләп. Ғүмер эсендә бер сит илдә ҡунаҡ килгән. Шуны ҡунаҡ итергә лә ирек бирмәйҙәр. Наҙайым инде, наҙайым. Наҙайым. Ярай, ярай. Хәл белергә генә килгәйне. Ярай, бар. Ниндәй әҙәпле полицай? Йәштәр әҙәпле икән. Әҙәпле. Әҙәпле булмаһа, беҙ аларҙы бит тәрбиәләп торабыҙ. Ана, күрҙек тә. Беҙҙә йәштәр уларҙың эргәһендә еңел һөйләшә, етмәһә эш юҡ. Эсәләр. Әстәғәфирулла. Бабай быларҙы ла эсәләр икән. Нимә эсәләр? Араҡы эсәләрме? Әллә ышҡапсызмы? Юҡ, һыра эсәләр. Күп итеп һыра эсәләр. Эй, һыраны ла эскегә һыра ултыра икән. Беҙҙән яны менән башта төҙәтмәйҙәр. Шулай. Шулай. Арали. Мин алып. Әү. Нигә әйтәм? Байтимер дуҫты эҙләп табар. Эй, Аллам. Бар. Муса инергә саҡыр, бар әле, бар. Тиһен. Ҡайҙан Тиҙ бул, табайым? әле, тиҙ бул. Нисә Бар. ураным инде шул ауылды. Эй, Аллам, Ҡайҙа шул йөрөй икән ул? алкаш, Байтимер дуҫ. иҫерек баш, Алҡына эскесе шунда ҡуй. эҙләп ғүмерем уҙҙы бит. Эй, шул Байтимер эҙләтеп ғүмеремде уҙҙырҙы бит, ә. Ярай ҡарап киләм хәҙер. Ҡайын инә торған. Байтимерҙе күрмәнем. Ай, ҡара әле, дөрөҫ ҡорҙаш. Һеҙҙә түрәләр, хужалар, өй төҙөйҙәр. Улар итә шулай ике этажлы, өс этажлы итеп. Эйе, төҙөйҙәр. Күп төҙөйҙәр. Ҙур итеп төҙөйҙәр. Беҙҙә лә төҙөйҙәр. Эйе. Ай, төҙөйҙәр, төҙөйҙәр. Пенсия түләргә аҡса юҡ, ә төҙөйҙәр. Аптырап. Эйе, төҙөйҙәр. Күп төҙөйҙәр. Әйҙә, әҙерәк, әйҙә, әйҙә. Әйҙә, инде күреп сыҡ. Бына, Гөлсөф ағылды. Ау, бына, ау. Ау. Эйе. Һорау, һорау. Мин һорауҙы әхирәт була. Эйе. Яҡшы, яҡшы. Бик яҡшы. Минең әхирәт һорау Гөлсифа. Менә ошо ошолай итеп Яҡшы, яҡшы. Әстәғәфирулла, тәүбә. Уны ҡайҙа өйрәнде ул? Ҡаланан килгән егет төндә өйрәтеп ҡайтҡайны. Ҡайҙа, ҡайҙа, миңә лә өйрәтә әле. Тегендә Германияға барғас күрһәтермен. Менә. Йә. Ҡара, Гөлсифа. Әхирәте була. Мин әбейеңә. Ярар, етер инде. Эй, ҡаймалдарып тормағыҙ әле. Ике ҡырау. Ҡайҙа Байтимер дуҫ? Болғанда сығып иһереп, тотона өйөнә ыңғайлай баяра. Ай, Алла. Баҡманым мин аны, күрмәнем. Әллә булғанда. Тағы эскән икән. Ай. Эсмә, көлөп арманы. Шулай шул. Эй, ҡалай айнып тороп алырға. Ҡалай Байтимер ҡайҙа? Мин уны танышырға теләйем. Иһереп ул өйөнә ҡайтып тора инде. Ярар, бер Эскәндер. Артығын уйлама әле. Ней, Фәрис ҡорҙаш, Байтимер дуҫ. Эштә. Эштә ваҡыты килә алмай. Харап эшем Әйе. әйттең инде. Байтимерҙең фирмаһы бармы? Әйе. Алды шул бахыр ғүмер буйы фирмала эшләне инде. Әйе. Фирмала тирес күрә инде. Буктыр әйтейін дә ҡуй инде. Башына төшкәс ҡалай килә инде. Эй, бахыр. Яҙғаны шулдыр инде. Ярар. Мына Байтимер дуҫ ҡалаһы ташып килде. Берлинға барып, ял итеп, әләмсә бер матур итеп йөрөп ҡайта. Шунда Мына беҙгә ҡайтҡас. эйәреп барып, оятлығына итер инде ул. Эй, оят итмә. Ҡайтҡас танымай ҙа торорһоғоҙ әле. Һинең Байтимер дуҫ, ундай ҡәҙер хөрмәтте күтәрерлек әле. Күтәрерлек. Ҡара әле, Гөлзифа. Һинең Германияға барғың килмәй. Ата мине кем саҡырған? Кем саҡыра тип ни? Беҙ саҡырабыҙ. Эйе. Әйе. Риза бул, риза бул әҫәлән. Ана, беҙ Хрис саҡырабыҙ. Хрис Клаусович. Был Гөлзифа ханымдың бабайы фронтовик ине. Эйе. Өс йыл элек үлеп ҡалды. Һай-һай! Әллә һәйбәт кеше ине. Бай китте ул инде һәр хәлдә. Арыу кеше ине. Әллә берәүе барып килһен әллә Германияға. Яҡшы, Гөлзифа, барһы, бик яҡшы. Ала. Хәйер, саяртып ултырма. Ой, саяртырға ул тимә. Бер малай шалай түгел дә бар. Икәүләп гөрләтеп ҡайтырбыҙ. Эйе. Ярай, алайһа, ара, бар. Ой, рәхмәт. Өйөңә. Ой, рәхмәт. Ҡайт та паспортыңды ваҡ-төйәгеңде әҙерлә лә, юлға әҙерлә. Рәхмәт, тимә. Бар. Бар, бар. Ҡара әле, Гөлзифа, Гөлзифа тороп тор әле, тороп тор. Бер шарт бар ине икән. Ризамы? Ризамы? Ризамы һиңә әйтәм. Бар, Байтимер дуҫты эҙләп тап. Эйе, Дурат, үҙе лә бар. Барам, өйөнә ҡайтып киткәндер ул. Эйе, әбейлеккә. Эй! Бармайым. Ҡартайған көнөмдә башыма бәлә алып ултырмайым. Юҡ, юҡ, тар баш тартам. Юҡ. Алай булғас, Германия тип йыйынып тейҙәр күрмәһәм дә булай. Эйе. Барма. Ана. Ана, ҡайт та мендәреңде ҡосаҡлама ят өйөңдә. Эйе. Христос, был ҡырауҙы Бар, ай. Байтимер дуҫты эҙләп тап. Үҙен айлыҡтырып ал. Муса индер. Йыуандыр. Эйе, ат кейендер ҙә. Шунан, һәй, Германияға инде һеҙгә туй сәйәхәте Германия юлында булыр. Эйе, шулай. Тимербайҙы генә үткәрҙе инде. Бара, нитәйем, ато мин табам. Эйе. Тимер, Байтимерҙе лавканан күлдәк әйт бирә, мунса индерә. Шулай, шулай. Кеше төҫөнә индерә. Әнә шулай, шулай. Күркәм мин һеҙ китеп бармағыҙ. Юҡ. Бар, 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 йәһәтерәк бул. Ато, Мөғлифә әбейгә әйтергә тора инем. Эйе. Һай, һай. Мөғлифә үҙенең оҙары ирен ҡастан үтә. Үтерҙе, үтерҙе. Бар, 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 бар. Ҡайҙа йүгерҙең? Һа, Байтимер дуҫтан һөйөнсө һорарға йүгерҙе. Эйе. Яҡшы, яҡшы, бик яҡшы. Һа, ала. Байтимер дуҫҡа һөйөнсө һорай. Ни анда? Кәрт артынан ғына ҡарап тораһың, ә? Эш бутҡан малай һымаҡ. Эйе шул. Хәл белергә килгәйнем. Райондан һорашалар. Улар ни хәлдә икән тиләр. Унан ситтән генә һорап ултырғандар булһа, килһендәр ҙә күрһендәр. Ана, анда һәйбәт мунса инеп сыҡтыҡ, кәзитен ашаттыҡ. Әйе? Килһендәр ҙә күрһендәр. Бар. Үтенестәр юҡмы? Юҡ. Бар кеше ҡолағын аңлап йөрөмә. Эшең менән бул. Шулай шул. Әйе. Бар, Тимербай бабай, мин шуны әйтергә килгәйнем. Мин әлеге ваҡытта Байтимер ҡарттың өйөнә газ үткәреп йөрөйөм. Кисә торбалар килтерҙек. Бөгөн әле бына ҡалаға котел алырға машина ебәргәйнем. Дауна кәрәгенеме? Эшеңде хуплайым. Молодец, Байтимер, үҙең ҡайҙа? Ике тапҡыр өйөнә барҙым. Бына икеһендә лә өйөндә юҡ инде, күренмәй. Бараһың, Байтимер дуҫтың өйөнә газ индермәйенсә, үҙең күрмәйенсә, бында килеп йөрөмә. Бар. Ошоларҙы эшләһәм, нишләтерһең икән? Бабай, ҡалай мөлдөрөп кенә ҡарап тора ла баһаң. Риза булдың өйөндә. Ҡыҙылма! Ай, ошо ҡыҙыл. Ҡысҡырыла ебәрәсең. Ана, Байтимер дуҫтың алып эште эшләһәң, билдәле инде тип эшләне. Бар. Бар. Шулаймы? Әйе. Әйтергә онотоп торам, бабай. Зыяратты кәртәләргә инде. Менә ағас белештем, таҡталар әҙер. Иртәгә үк бағаналар ултырта башлайбыҙ. Ай, афарин. Эшеңде хуплайым, өҫтәп маҡтайым. Дауҙан шулай кәрәк ине. Шулай ғына ине. Бабайымдың сыбыртҡыһы әллә ниндәй эштәремде ҡыйраттырып ташлар әле. Эйе. Беҙҙе ҡайһы ваҡыт шулай ҡыуала биреүҙең артыҡ булмай ул. Эйе. Тимербай Хөсәйендинович. Алай. Әйтер һүҙегеҙ юҡмы? Ҡуй әле, ҡуй. Минән атайҙы иҫкә төшөрмәне. Эйе шул. Бабай тигән дәштә ҡуй. Әйтер һүҙем бар. Әйтер һүҙем бар. Эшеңде маҡтайым, һәм тағы берҙе хуптайым. Эйе. Молодец. Рәхмәт, шул ғына. Ха, шул ғына тип әйтте. Нимә әллә, миҙал бирәйемме? Мә, ҡайнай бирәйем. Мә, хәҙер үк табам. Я, кәрәкмәй. Мин миҙал өсөн эшләмәйем. Әйтергә лә алмайһығыҙ, бая артыҡ әрһеҙләшеп, һеҙҙең кәйефте боҙоп ташланы. Шулай тағы шул, эйе. Берлинде күрергә бик дәртләнгәйнек. Бына килеп, яңы күлдәк тә ала һалып өлгөргәйне. Беҙҙән алда әле. Юла. Ай, молодец. Йәнемсә, өйгә ширгәләгәндән. Шулай. Тағы берҙе хуплайым, мындай матур һөйләшеп торған егеттәр. Молодец. Эйе, шул. Ҡайтайыммы? Бында инергә теләмәгәнсең, ҡайтмай ҡайҙа бараһың, ҡайтам инде, ҡайтмай әле. Бар. Бына бит. Юл әҙерлә. Эйе. Ысынлапмы? Ҡатын менәнме? Һуңғы, белмәйем инде, баяғы бер үҙемде ебәрмәй тип ултыра инем дә баһа. Бергә барабыҙ инде. Эйе. Бар. Рәхмәт, Тимербай бабай. Мин, беҙ күптән әле. Мин һөйөн салырға саптым. Ярар, ярар. Эй, эй, эй. Бургомистр әфәнде, ниңә килгән? Кисәге ҡылыҡтар өсөн ғәфү итенергә килгәнбеҙ. Яҡшы, әҙәпле бургомистр. Әҙәпле булмаған беҙ аны бит тәрбиәләп торабыҙ. Шулай. Шулай булып китә инде. Бабайымдың сыбыртҡыһы әйтәм бит. Әллә ниндәй эштәрҙе шәктерҙәр аларҙың. Ҡайҙа йөрөй икән шул Байтимер дуҫ? Ул нишләп бында килмәй? Ҡара, бына ошонда бит көн һайын урала торған, шулай бит әле. Ҡуй инде, ҡуй. Ул нишләп Быны килмәй эҙләп бында? хәл инде. Баш ауыртһа килер, аптырама. Йөҙәтеп бөтөрөр әле. Эй, йөҙәтһен. Дуҫ бит ул, йөҙәтһен. Йөҙәтһен. Дуҫ инде, дуҫ. Иҫерек алҡаш. 100 грамм эсереп ебәрер инем әле мин аңа. Эй. Бәлем тора. Нимә анда, эй? Һаумыһығыҙ? Нимә алмаған? Ай, һаумы Тимербай бабай? Һау, һау. Ал, Тимербай бабай, бына мин һеҙгә рәсми белдереү яһарға тип килгәйнем. Миңә һәм ауыл хакимиәте башлығына ҡарата бик тупаҫ ҡыландығыҙ. Әхлаҡи зыянды ҡаплау өсөн мин... Нимә, әллә етмәнеме? Әллә етмәнеме? А, өйләне бында, сабаҡы малай, сен көстәреңде, бей бында. Син шул ҡуйбашы ҡараштыраһың. Алып. Бабай, мин шаяртып ҡына. Һөйләнеп бында ишеү. Тәрбиәләп бараманым. Етмәгән икән әле бына. Бына, ул. Бында миңә бер генә яуап, бына ошо. Төшөндөм, бабай, төшөндөм. Мин һеҙҙе баһалап бөтмәгәнмен. Шулай тип әйтә. Шуны әйтеүҙе үҙемдең бурыс тип һанағайным. Бабай, һеҙ әйткән хаталар төҙәтелә. Бабай алынды. Бесәнде таңлап киләбеҙ. Кел, булмаҫ. Комбайндар ураҡҡа төштө. Антонды ҡабул итәм. Маҡтайым һәм хуплайым. Молодец. Ярай, һин дә эшкә тотона башлағанһың, ай, малай. Эшләй башлаған икән. Бер күрҙеңме? Эшкә тотона башлаған егет, яҡшымы? Яҡшы, яҡшы, әлбиттә, яҡшы. Барһынмы? Барһын, яҡшы. Яҡшы атҡа ҡамсы кәрәкмәй ул. Аның сыбыртҡының осо менән генә һып эләктереп әле. Айынман мин эшкә тотоналар икән. Ҡуй инде, ҡуй. Барһынмы? Барһын, барһын. Бик яҡшы, барһын. Ишеттеңме? Эйе. Бар, ҡалай бак. Юлға әҙерләнә башла. Ура, бабай, рәхмәт. Хәҙер мин юлға әҙер. Маннур егет, ниңә шатланма? Бесәнем эшләп бөткән. Ураҡта комбайндарын әҙерләп ултыртҡан. Егет эшкә тотонған. Маҡтағайны, ҡыуанып китте, шатлана. Һеҙҙә йөкмәтелгән эште башҡарғандар ҙа шатланалар икән. Сәйер, ғәләт. Ҡайтҡас көләрме? Эйе, һөйләне ҡайтҡас. Башҡа эштәре булмағас ни? Шул инде шатланмай ҡайҙа барһындар. Бабай сыбыртҡыһы уларҙы әле ул. Ярай тинең алып тора. Бар әле, бар. Башыңды күреп кил әле, бар. Ул киләм тине лә, хәҙер килеп етер. Байтимерҙе тапты микән шул юҡмы? Ҡайҙа? Алла, әпәт шул Байти. Ярар, барып күреп киләйем. Бар, бар. Килер, хәҙер әйтермен. Ҡайҙа йөрөй шул Байтимер? Ҡайҙа йөрөй? Бына, ҡарсыҡты артынан ебәрҙем бит. Өтөп ала. Ҡайҙа йөрөй? Һинеке, Байтимер, дуҫ ҡайҙа? Мин уны күрергә теләм. Байтимер дуҫ. Яҡшы кеше ул. Хәҙер килер ул. Ана ҡарсыҡты ебәрҙем бит. Ай, һәйбәт кеше ул. Ай, һәйбәт. Ана, минең дуҫ арыу кеше ул. Миңә оҡшар ул. Оҡшаһын, бик яҡшы. Яҡшы. Арыу кеше. Электән, йәш саҡтан дуҫ булдыҡ беҙ аның менән. Эйе, асыҡ тиҙ. Ана, ана, ана. Ҡайҙа йөрөйөң ул? Ҡайҙа йөрөп ятаһың ул? Байтимер дуҫ ҡайҙа? Байтимер дуҫың ял итә. Муса итеп алды ла, уға сығыр алдынан әҙерәк кенә сереп итеп алайым әле, ҡарсыҡ тип барып ятҡайны, өрөп тә китте. Муса төшөп алғас ни, матурланып киткән кеше булған әле ул. Минән ҙур ул. Эйе. Арыу кеше ул. Ништәне? Үҙең йыуандырҙың? Үҙем йыуандырмайны. Үҙем йыуандырҙым, арҡаһын ышҡаным, матур итеп ҡарынып йыуынғайны. Үтә лә һылыу булып китте әле. Йәшәп. Шулай ул. Байтимер дуҫ. Бар әле, Гөлзифа. Ишетһен ҡолағың. Германияға ҡайтҡас, Байтимер дуҫты ҡыуып сығармайһың. Бына, бына нишләп Нишләп мине ҡыуып сығара ими? Мына инде бабайҙы булдым тигәндә ҡыуып сығарып ләй. Баяғы әйтмәне. Баяғы пенсияһын алып икән. Шулаймы? Фронтовиктәрҙең Байтимер дуҫ. Байтимер дуҫ, ял итә, ял итә. Спит, спит. Хәҙер килә, хәҙер. Ял итә. Яҡшы, бик яҡшы, бик яҡшы. Ни тием әле? Баяғы бабай булғас, пенсияһын алып ғына икән. Бабай йөҙҙән өйөмдә яҡтылы. Шулай булғайны. Эйе. Баяғында тәрбиәләп, эшкендереп атарҙы. Арыу ҡабайтыҡ йәшәрбеҙ әле улай. Эйе. Ҡайтып үҙемдең дә күңел булды. Ҡунаҡ ни хәлдә? Ҡунаҡ ти. Ҡунаҡ? Яҡшы. Яҡшы, яҡшы. Бик шәп ҡунаҡ булып килеп сыҡты. Мәшәҡәтләп торманы. Юҡ, юҡ, мәшәҡәтләмәне. Арыу. Ошонда уралаһың әллә, һин дә барырға самала бер йөрөм әллә. Ҡайҙа? Германияға? Эйе. Германияғамы? Унда миңә нимә ҡалмаған? Немец телен белмәйем. Анам Фәнүр менән Анур бар. Улар булмаһа, ял итермен, ҡолаҡ тынсыр. Әле ҡайҙа һуң алар үҙе әле? Конторҙа сигнал көтөп ултыралар. Кейенгәндәр. Тиҙерәк китә алығыҙ инде. Оҙағыраҡ йөрөгөҙ. Улар булмаһа, ауылда, колхозда миңә ҡала бит. Яҡшы, яҡшы, бик яҡшы. Бар, аларыңа әйт, берәй сәғәттән бында килһендәр. Хәҙер эшем эйәләрен үҙем оҙатып тороп ҡалам, арттарынан көлмәйеп ҡалам. Байтимер дуҫ ҡайҙа? Ниңә һаман килмәй? Хәҙер, ой, мин Германияға яраҡлап беҙҙе үсеп китеп бармаһын. Ҡабылланырға кәрәк. Бар, бар, бар. Ҡайҙа йөрөй икән? Бабай. Ой, мин дуҫыңа әллә теге фотоңды күрһәтәйек микән? Ниндәй карточканы? Байтимер менән килеп төшкән карточка теге төрмәне һаҡлаған. Ай, башым! Ана һуң тауға сығарып күрһәтмәй. Бар, алып кил әле, бар, бар, бар. Бабай, теге грамотаң да шунда ята. Алып кил, алып кил. Алып кил, бар, бар, бар. Һандыҡтаң да ята ул. Вәлис ҡорҙаш, һин Германияға барғас, нимәкәй күрһәтмәксе булаң инде беҙгә? Теге һәйкәлгә барабыҙ. Крестик бар? Барабыҙ. Бундесвер барабыҙ. Музей күрәбеҙ. Шулай. Барып, һәйкәлде күреп, сәскә һалып, эргәһендә картишка төшөп ҡайтырға кәрәк. Эйе, күргәндә бер ҡарттың да барып. Таптым, бабай, таптым. Бөтә генә ятҡан. Хәҙер бер картишка күрәтәм. Бына, Рис ҡорҙаш, был минең грамоталар. 60-нсы йылдарҙа ат ҡараған өсөн бирҙеләр. Эйе. Шул бер генә грамота бирҙеләр инде. Ә бына быныһы беҙ теге бая һин һораған Байтимер дуҫ менән икебеҙ. Һуғыштан һуң теге Германия һаҡтаған саҡта төштөк. Грамота яҡшы. Ә былар кем? Ул әйтеп тора бит. Бына бына ул мин. Бына бына теге Байтимер. Ул да минең менән бергә булды бит һуғышта. Бабай таныр микән һине? Танымаһа ни танытырбыҙ? Һинме? Ошомо? Эйе. Мин таныған. Таныған. Ә бына быныһы Таныны әле ул. Байтимер. Минең менән бергә төрмә һаҡтаны ул, һуғыштан. Байтимер? Эйе. Тимер. Тимербай ошомо? Байтимер. Байтимер, эйе, эйе. Шул, шул Байтимер. Эйе. Байтимер уныҡы фамилия нисек? Аның да фамилияһы шул. Шәрипов инде бит. Ярты ауыл Шәриповтар. Шәрип аты нәҙерләре. Эйе. Байтимер. Әллә танымаймы, бабай? Ау. Байтимер танымаймы әллә? Һин әллә Байтимерҙе лә таныйһыңмы? Ха? Шәрипов Байтимер. Ә һин Тимербай Шәрипов? Юҡ, мин дә, эйе, ғүмер буйы Тимербай инде мин, эйе. Тимербай. Нимә әллә һин Байтимерҙе таныйһың? Эйе, төрмәне Байтимер һаҡлаған, мин хаталанған. Дарыуҙы миңә ошо солдат биргән. Ҡайҙа ул? Мин уға рәхмәт әйтергә теләйем. Ҡайҙа Байтимер? Байтимерме? Эйе, Байтимер. Төрмәне шул һаҡлаған. Әйттем дә был, дарыуҙы бит был Байтимер биргән. Бабай. Хатты миңә биргән. Байтимергә нимә булған? Тороп тор әле башын. Ысынлап Байтимер. Эйе, Байтимер, ошо солдат. Миңә ул кәрәк. Ҡайҙа уның өйө? Йыраҡтамы? Ай, хәҙер, хәҙер. Нимә булған Байтимергә? Дарыуҙы бит Байтимер биргән. Хатты миңә тапшырғандар. Эй, хата булған. Эй, хата булған. Ай, сығарып күрһәм, ай, ҡоро-ҡоро. Ай, Ғәфү ит мине. Хата булған. Байтимер, әйҙә, ана өйөнә апарам, әйҙә. Бабай. Байтимер, Хәҙер Байтимер. беҙҙе. Миңә ул кәрәк. Бабай, был немец хәҙер беҙҙе Германияға апармаймы инде? Ана нимә мин ана орайым, ана үҙенән ора. Эй, хата булған. Ана ни хөрөс күрҙе. Минең хатаға, ғәфү ит. Ана, эй, баштан асыҡларға кәрәк был ине күрә. Байтимер тоҫ бирә. Әйтәм был немецте, хәтшепә ана, хәтерләмәй. Ата, Тимербай Шәриповтыҡы түгел, минең хата, ғәфү итенә. Әйҙә, Байтимер дуҫҡа барабыҙ хәҙер. Байтимер дуҫ минеме? Бергә, бергә төрмәне һаҡталы. Гөлзифа. Ҡайҙа Байтимер? Байтимер ҡайҙа? Байтимер, Байтимер. Нимә Байтимер? Нимә эшләгән? Йоҡлаған ғына. Хәҙер барабыҙ Байтимер дуҫҡа. Барабыҙ. Нишләп? Әллә иҫереп алғанмы? Араҡыңды табып эскәнме? Булыр унан. Эй, Алла. Табып эсмәгән. Йә, йә. Бармай шул. Ҡайҙа, ҡайҙа, ҡайҙа бармай? Хәҙер мин аны. Нишләп бармай? Ҡап бармай. Башҡай. Ҡап. Апара. Нимә булды? Йә, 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 илама, илама. Ҡурҡмай ҙа ҡуям әллә? Рәхәткә һуң. Хәҙер мин аны. Илама, аңлатып һөйлә. Йә. Тимербай. Ә. Байтимер үлгән. Нимә? Ысынлапмы? Яңылышаһың, яңылышаһың. Юҡ шул, минең әллә тәрбиәм килешмәне инде. Байтимер. Тағы ла яңғыҙ ҡалдым. Бармайым Германияға. Ҡайҙа китте был? Эй, бына яңғыҙ ҡалдым тағы. Гөлзифа, ниңә илай? Эй, Фәрис ҡорҙаш, хәлдәр үҙгәреп тора. Байтимер дуҫ киткән. Ушел. Нисек, нисек аңлатырға? Ҡайҙа киткән? Ниңә беҙҙе саҡырмаған? Эх, дуҫҡай, анда эйәртенешеп барып булмай шул. Киткән. Ятҡанда үлгән, умер. Үлгән? Эх, Ниңә үлгән? дуҫҡай. Бик, был бик насар. Мин уйлаған, мин уға рәхмәт әйтмәгән. Был бик насар. Мин дә күрермен тигәйнем. Вай, вай. Бер ярты араҡы ултыра ине. Өсәүләп һөйләшеп ултырабыҙ тигәйнем. Эх, Байтимер дуҫ. Йә, нимә? Тимербай бабай. Нимә? Үтмәгән. Хужаларҙы килтерҙе. Ай, Тимербай бабай, беҙ юлға әҙер. Юл хәлен белеп булмай, ҡабаланайыҡ. Эй, ишетмәгәнһегеҙҙер инде. Байтимер дуҫ үлеп ҡалған бит. Һай, Тимербай бабай, ҡайғырма, бригадаға әйтеп ҡуйғанмын. Беҙ һеҙҙе рәшәткә эшләп ҡуйырҙар. Бабай үлгән тип сәфәрҙе өҙөп булмай бит инде. Эй, был ошо ерҙә ат кеүек егелеп әләм эшләне. Бер ҡәҙер хөрмәт күрмәне. Ай, Тимербай бабай, бу хаттың бөтөрөнмә инде. Ҡайтҡас та сәскәләр һалырбыҙ. Юҡ. Ундай хөрмәт беҙгә лә хәле. Эх, беҙ киткәнсә түҙмәгән икән. Юҡ. Булмай. Эх, Байтимер дуҫ. Эх, дуҫҡай. Йә, ошонда бит күпме бергә йөрөнөк, йә күпме эҙләттем. Фелис ҡорҙаш. Әйҙә, юлдағылар юлда булһындар. Килмәне. Бар бит Фелис Клаусович әфәнде. Эйе, эйе. Килмәне. Көсөмдән ҡала. Тимербай, мин Байтимерҙең дуҫтарын Германия күрергә теләй. Фирма саҡыра. Түләй. Юҡ, Фелис ҡорҙаш. Үпкәләмә, мин бара алмайым инде. Күрмәгәнем Германия түгел. Күрҙем мин аны. Аяғым аҫтында дөрләп янып ятты. Хәҙер күргем дә килмәй. Юҡ, бармайым. Байтимер дуҫты ерләргә кәрәк. Эх, дуҫҡай, дуҫҡай. Байтимер дуҫ.